Tuzing caan ṭha caan sunglawi zong a biathiang kan cawnmi zong pe kho ṭhan ding in caan ṭha caan sunglawi kan zaangfah ṭhantu kan Pathian a nasa bik ah a min thiang thangṭhat si ko seh. Ka pa zong Pathian nih damnak a pek. Caan ṭha kan pek ṭhan khawh caah ka pa cung zongah kan i lawm tuk. Cun Bible study live kan thlahmi zong hi mi tampi nih an hmuh i an ngaih khawh cio nakhnga lai le share zong in na kan tuahpiak ṭhan cio nak lai kan in sawm ṭhan hna. Bible Cathiang ka van rel lai. Rom dal 15 caang 33. Thiang Thlarau ṭhawnnak thawngin nan i ruahchannak cu a ṭhan lengmang nakhnga ruahchannak hram Pathian nih cun amah nan zumhnak thawngin lunglawmhnak le daihnak in khahter ko hna seh. A biathiang an relmi Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Atu cu ka pa nih kan hramthawknak ah thla kan campiak lai i cam dih in amah nih a ṭha rem ti ning in caan a kan lakpiak colh te lai. Pathian sinah thla ka cam lai. A nungmi Jehovah kan Pathian a kan dawtu kan Pa, tuzing zongah na ṭhatnak na kan hmuhter i zum hmangin na bia ah i hawikomhnak nei ṭhan kho ding i a ṭhami hmun le caan na kan pek caah kan i lawm. Aw thiangmi ka Pa, tuzing ah hin na bia a sining te kan theih ṭhan khawhnak le kan cohlan khawhnak hi nangmah bawmhnak a si. Thinlung hna hi na bia ca nangmah nih na timhlamh a herh caah na kut chungah kan i chaan. Sunparnak tu na ta si ko seh. Jesuh min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Amen. Aw, tuzing hi a sunglawi ngaingaimi caan ah kan pan i tong ṭhan hna i lawmh awk ngaingai a si. Kei zong Malaysia khualipi Kuala Lumpur ah ka um ko rih i zahan zan khan sang dang ah kan i ṭhial ṭhan i Zaangtlang khua kanmah Dawn khua pawng te i Zaangtlang khua fellowship ah zanzan kha thawngṭha cawn hram kan thawk ṭhan cang i cuticun atu zarh le kan hmai zarh zarh hnih lawng hi Kuala Lumpur ah hin ding ka si cang i Thla ni 18 ni khi Pathian nih zei lam dah a ka zulhter lai timi ka thei rih lo i atu hi atu zarh cacawn ning a ni khi US visa interview ka tuah lai. Mah hi Kuala Lumpur ah hin US i visa interview tuah ding ka si. Cuka ah interview ka awn i visa an ka pek a si ahcun Kawlram ah tlung loin Kuala Lumpur in US ah a lan ding ka si. Le interview ka tuah i visa an ka pek lo belte le ni 18 ni November ni 18 khi Kawlram lei ah tlung ding ka si. Cuticun zei lam dah ka zulh lai timi hngal lo i ka um lio caan a si i nan thlacamnak zongah ka theihpi u law ka duh ngaingai. Atu a ra laimi cacawn ninga November ni 8 khi US interview, visa interview ka phi lai, ka tuah lai ti kha ka theihpi u law thla zong ka campiak u. Atu hi tuzing kan cawn dingmi hi Biakam Hlun cauk chungah hin theih a tong ngaingaimi cauk pakhat a si i cucu Nehemiah timi cauk a si. Hi Nehemiah cauk hi leicung ah hin zumtu hna nih an theih ngaimi pakhat cauk a si. Thlacam group zongah hin Nehemiah thlacam group timi hi an tam ngai vawleicung ah an um pah len. Hi zeicahtiah cun Nehemiah nih Jerusalem khualipi kulhnak a rawk cikcek cangmi remh ṭhan ding i Persia khualipi chuahtak in a ram a kirnak kong le cu Jerusalem kulhnak vampang a rawk cangmi a remhnak kong hi a min a thang ngaimi Baibal si hi. Tho usih law dirh usih timi hi atu i Malaysia khualipi Kuala Lumpur i Zophei Christian Fellowship pawl i an tlangtar kan ti lai cu an motto zong a si i tho usih law dirh usih ti a si i a rawk cangmi kan ram hi tho usih law dirh usih ti kha a si. A ṭha ngaingai. Cu cauk cu tuzing ah hin kan phan cang tinak a si. Le Ezra kha nizan ah kan van lim i cuticun a changtu Nehemiah cu tuzing ah hin kan zoh lai i a biahmaisa kha kan van zoh ta rih hna lai. Pakhatnak a ṭialtu A hramthawk ah Ezra le Nehemiah hi cauk pakhat a rak si i Ezra cauk tiah ti a rak si. Philh hlah mu. Tuan deuh ahcun Ezra le Nehemiah cauk hi ai rak ṭhen lo. Uk khat a rak si. A min putu zong kha kan cawn ciami Ezra cauk tiah theih a rak si bal. Hnu deuh ah hmun hnih ah an ṭhen i Ezra uk khatnak le uk hnihnak ti a si. AD kum zabu palinak hrawngah Jerome timi nih uk hnihnak kha Nehemiah cauk tiah a ti. Ka chinchiah awk a tlakmi cu AD kum zabu palinak hrawngah maw cuka Jerome an timi pa nih hin a uk hnihnak kha Ezra cauk si ti loin Nehemiah cauk tiah a rak ti. Cucaah hi cauk ṭialtu hi Nehemiah asiloah Ezra asiloah an pahnih in an si kho tiah ruahmi a si. Nehemiah cauk cu Ezra nih a ṭialmi si kho, Nehemiah ṭialmi zong si kho, cun an pahnih an ṭialmi zong a si kho ti kha hi si ruahmi a si. Dal khat caang sarih le dal 12 caang 20 le caang sarih caang 43 hna hi mi pakhat ṭialmi a si i a tangmi hna khi midang ṭialmi a si tikah Nehemiah le Ezra ṭialmi a si ti cu cohlan a nuam ngaimi a si. Cucaah cun Nehemiah cauk cu Ezra le Nehemiah nih an pahnih an ṭialmi a si ko ti hi cohlan a nuam bikmi a si ti ka si. Pahnihnak, a ṭialnak hmun le caan. Hi cauk hi Kanaan ram ah BC 445 425 hrawng ah ṭialmi a si. A caan kong tu a fiang, a hmun zong a fiang. Kanaan ram ah an ṭialmi si. A caan cu Jesuh chuah hlan BC kan van ti ahhin cheukhat cu an theithiam tawn lo i B timi cu before ti si Mirang holh si. C timi cu Khrih kan timi Christ timi a tawinak si. Khrih chuah hlan tinak kha si ko cu. BC van tian Khrih a chuah hlan ti kha kan lung a um sehlaw kan theih zong a fawi deuh lai cu. Cuka 445 asiloah 425 hrawng ah ṭialmi si. Pathumnak, a ṭial chan. Sal sinak in an luat nain ral kut in an him ti lo ti kha Nehemiah nih a theih tikah chinchiah awk aa tlak mu. Atu cu sal sinak in an luat cang. Persia siangpahrang Cyrus nih luatnak darkhing a tumpiak hna i a duhmi paoh sal vialte luat u law nan khua nan ram ah kir u tiah order a chuah tikah sal in an luat. Asinain an va kir i Jerusalem an phak tikah ral kut in an luat ti lo. A ruang cu Jerusalem kulhnak an himnak a simi kulhnak kha rawk cikcek i cuka Jerusalem khuachung i an ih tikah zan an i hngilh tikah kulhnak a um lo tikah ral kha an ra lai i an duhmi paoh kha an fir khawh an thah khawh cang. Cucaah sal sinak in an luat nain ral kut in an luat lo timi kha a biapi ngaimi biafang a hung si. Amah le a miphun himnak caah a herh bikmi Jerusalem kulhnak vampang a rawkmi remh kha hi cauk nih ṭial a tinh bikmi Nehemiah lungput cu a si. Thil dang pakhat hmanh a um lo. Nehemiah nih aa sehchihmi cu ka miphun hna cu sal in an luat nain ralkut in an luat lo, an him lo ti a theih tikah an himnak dingah Jerusalem kulhnak vampang a rawk ciami kha remh a hau ti kha Nehemiah nih ai seh chihmi a si ti cu kan hmuh i vampang an remh dih hnu ah Ezra hruainak tangah ṭhanghnak nganpi a tlunnak le a dikmi biaknak taktak tharchuah a sinak kha hi cauk ṭialtu nih a ṭial chan pahnihnak cu a si. Kha vampang an remh dih hnu ah zei thil dah a rak cang ṭhan tiah cun kan cawn ciami Ezra timi pa ṭhithruainak tangah ṭhanghnak revival nganpi a rak tlung timi kha mu. Cuticun kha revival nih zeidah chuahpi? Biaknak tharchuahnak kha. An biaknak a rak rawk cangmi vialte tharchuah ṭhannak kha hi cauk ah hin a tinhmi a pahnihnak a si ti kha kan theih a herh taktakmi a si. Aw kha a si ahcun a tanglei i Nehemiah kum le caan lamthluan timi kha cu mah tein study kan duh si le kan tuah khawh i kan zoh lai cu. Atu cu a bia chungah kan kal lai i Study Bible ka rak tuahmi bantuk te khan kan zulh ko rih ko lai i a herhnak kan a herh kan ti ahcun a Bible caang tete kan van rel caan zong kha a um te lai nain a biapi deuhmi cu study ka rak tuah ning te khan kal hram kan thawk lai i Dalkhatnak hi Nehemiah nih a mi le caah thla a camnak a si. Hihi chingchiah awk a tlak ngaingaimi si. Nehemiah timi hi Pathian minung, man of God, Mirang nih an ti, Pathian minung a si caah Pathian minung a simi nih thla a camnak kha dalkhatnak ah hin kan hmuhmi si. Atu cu a hrilhfiahnak kha aa bawmmi pakhat nu pakhat a kan relpiak lai i kan ngai lai cu. Dalkhat caang hnih Hanan nih Nehemiah sinah thawngpang a thlahtu a si i hi sa in Nehemiah unau a si. Aw, a hmaan bak mah khakha chinchiah aw a tlak i caang khat caang hnih te he ka van rel hmanh lai mu van hal ka rak ngai hmanh u. Hakaliah fapa Nehemiah bia kum kulnak Kislev thla i siangpahrang khuapi Susan i ka um lioah hitihin a si. Ka unau pakhat Hanani le Judah ram in mi cheukhat kha an ra i Judah mi sal in a chuak i a nung rihmi hna le Jerusalem kong kha ka hal hna. Nan mitthlam in van cuan hnik u. Jerusalem khua i a um cangmi saltang pawl a luatmi hna nih khan Jerusalem kha chuahtak in khuazei dah an kal ti ahcun Nehemiah a umnak Persia ram ah an va kal a si cu. A lam caan a sau ning a kha van ruat mu. Meng 900 a si kan ti kha kan cawn cangmi kha mu. Ezra kha a ti a kal tikah meng 900 kal ding an si. Lamthluan i him tein umnak hnga Ahava tiva ah rawl ulhnak zong a phuan kha. Meng 900 si. Cu meng 900 a hlami ahcun na haw Jerusalem in an i thawh i a min a ṭialmi cu hika ah hin Hanani Cule ṭial lomi kha Judah mi cheukhat kha Hanani a zultu an si cu. Hanani le Judah mi cheukhat kha Jerusalem in Persia ram ah an va kal lai. Zei tuah dah an kal kan ti ahcun Nehemiah cu siangpahrang inn ah a um ti kha an hngalh tikah khapa sinah khan an si can ning kha va chim an duh. Cucu zei kan ti ahcun kan chim cangmi kha philh lo. Sal sinak in an luat nain ral kut in an him ti lo. Cucaah an dirhmun kha zeitluk in dah a chiat. Sal in an luat nain an dirhmun a ṭhat lo ning kha i mah hi Nehemiah sinah va chim ding in Persia ram ah an va kal tinak si. A lam caan sau ning hna kan mitthlam in cuan hna usih law zeitluk a biapi chim ding dah an neih ti kha kan theih a hau. Kha a tanglei hrilhfiahnak kha ngai hmanh usih. Dal khat caang li ka theih tikah Nehemiah nih a miphun dirhmun a theih tikah ka ṭhu. Judah phung ah an i biatak tikah an ṭhu tawn. A theihmi thawng kha biatak tein an ruat tinak a si. Ka ṭap. Pathian mi le mitthli hi a sawhsawh in a luang bal lo. Ka ngaih a chia. A theihmi thawng nih an nun a hriah. Rawl ka ul. Baibal ah voi 35 rawl ulhnak a um. Thla ka cam. Pathian he an i kom. Kha Hanani le a hawile kha Nehemiah sin an va phak tikah an si cannak kong kha an chim. Caang thumnak ka van rel ta lai ei. Asiloah Abor nangmah nih caang thumnak te kha van ka rel piak ta hnik. Annih nih ka sinah sal in a chuakmi cu ram i a nung rihmi hna cu a nganmi zohchuknak le zawmhtaihnak chungah an um. Jerusalem kulhnak kha an cim dih i kutka zong an kang dih, tiah an ti. Pa zohhmanh, an va chimhmi cu sal in kan chuak nain mu, atu Jerusalem i kan umtuning cu zeitik caan paoh ah ral nih an kan thah khawh ee. An kan fir khawh, an kan thah khawh. Zeicah? Jerusalem kulhnak vampang vialte cu a rawk cu te. Kulhnak a ngei lomi khua ah khua kan sa ee. Cucaah sal in kan chuak nain kan dirhmun hi a niam taktak. Zohchukmi dirhmun ah kan um ee timi kha Nehemiah sin i an va phak tikah an va than ai. Mah cu kong cu Nehemiah nih a van theih tikah pakhatnak ah ka ṭhu, pahnihnak ah ka ṭap, pathumnak ah ka ngaih a chia, palinak ah rawl ka ul, pa panganak ah thla ka cam. Siangpahrang inn ah a ummi Nehemiah nih saltannak in an ram ah a kirmi hna a unau kong dirhmun a van theih tikah cun zohhmanh u, a ṭhu. Kannih hi kan i biatak tikah kan dir, dirhmun chim kan i ti tawn. Annih Judah mi cu an i biatak tikah an ṭhu. Zeitluk in dah ai biatak tinak kha si. Cun ka ṭap. Kan ṭah paoh ah kan mitthli a luang. Cu ruangah cun Pathian minung hna mitthli hi sawsawh a luang bal lo mu ka ka thei a hau i. Cun ka ngaih a chia. Zeiruang dah ngaihchiat lai lo? Sal cu nan luat, asinain ralkut in an luat lo cu te. Cu thawng thei a ngaihchia lo zeitin na um lai? A theih sawsawh si lo, a nunnak kha a hriah bak tinak si. Cucun rawl a u lai. Siangpahrang inn ah ummi pa nih rawl thaw ei kho nain a lu a ul rawl a ei lo. Cuticun Pathian sinah thla a cam ti kha kan theih. Mah hi Pathian minung Nehemiah nun hi kan i cawn a hau taktak te. Kan ram kong kan theih hna ah hin mu, atu i kan si can ning kan theih hna ah hin Pathian minung hna zeitindah kan um timi hi Nehemiah nun ah hin zohchun awk kan nei. Cucaah cun a kan nau le hriamtlai pawl an rawl a ṭamnak hnga lo, an ti halnak hnga lo ti zong cu kan ruah, kan tuah. An hriam thil pawl cu hriamnam zong cu cawknak kan ruah, kan tuah. Asinain khalawng ai za lo mu. Pathian minung hna cu zeitindah an um? An ram dirhmun a chia tuk timi an theih tikah Nehemiah nun ah kan hmuhmi hi ka ṭap, ka ngaih a chia, rawl ka ul, thla ka cam. Cucu kan nun ah hin a um maw timi kan i zoh a herh ngaimi pakhat a si. A tanglei hrilhfiahnak ngai hna u sih mu. Dal khat caang nga in caang 11 Nehemiah thlacamnak ah Pathian velngeihnak a hal, sual a phuan, amah le a mi hna sinak a hngalh, a dingmi Pathian biaceihnak a hngalh, hmailei caan caah hlawhtlinnak a hal. A thlacammi hi ka van rel ta hmanh lai mu, zaangfahnak tein ngai u law. Asiloah zaangfahnak tein a bor nangmah nih van ka rel piak ta ning tu lio hi tlawmpal te ka aw hna hi ka pe a caan a sau tuk cang i ka ba deuh i caang nga khan caang 11 tiang kha van rel hnik ngai tu a si mu. Aw Jehovah, van Pathian a lianngan i ṭih a nungmi Pathian, nangmah an daw i na nawlpek a zultu hna cungah biakam a tlinter i zaangfahnak a langhtertu Israel tefa hna sualnak nangmah ralchanh i kan sualnak kan phuan lioah hin na hna kha chi in na mit kha i au law na sinum thlacamnak na sinah chunzan hlan in na sinum Israel tefa hna caah kan nawlnak hi ka ngaihpiak hram ko. Zeitintiah keimah le pa innchungkhar cu kan sual cang, nangmah ralchanh in sual ngaiin kan tuah cang. Na sinum Moses sinah na pekmi nawlpek le nawlbia le biaceihnak kha kan zul lo. Na sinum Moses sinah zumh awk nan tlak lo ahcun miphun kip sinah kan ṭhek dih hna lai. Asinain keimah sinah nan rak kir i ka nawlpek kha nan pom i nan zulh ahcun nanmah chungin vanhram deng tiang ṭhawlmi um hna hmanh sehlaw cu hmun in kan pumh hna lai i ka min umnak ka thimmi hmun ah kan kalpi hna lai tiah nawl na pekmi kha philh hlah. Hi hna hi na sinum le na mi le a liannganmi na ṭhawnnak le a ṭhawngmi na kut in na tlanhmi an si. Aw Jehovah, zaangfah in na sinum thlacamnak le na min ṭihzahnak i aa lawmmi na sinum hna thlacamnak ah hin na hna rak chi hram ko. Na sinum hi nihin ah ka hlawhtlinter law hi pa mithmuh ah amah hi velngeihnak pe hram ko, tiah ka ti. Zeitintiah kei cu siangpahrang hrai kengtu ka si. Oh, a ṭha taktak kan i lo Baibal kha. Ah, Baibal keimah nih ka rak lehmi te hi kan ngai hna i E, Lai Baibal thiang he hin ai khahnak tampi um ko lai nain Biafang kan hmanmi tete ai dannak zawn a um zong si kho. Hika Nehemiah thlacamnak ah hin a biapi bik in kan hmuhmi nambar pakhatnak cu sual phuan thlacamnak si. Oh, khakha philh hrimhrim lo. Sual phuan thlacamnak. Caang ruknak ah Israel tefa sualnak nangmah ralchanh in kan sualnak ka phuan lio ah hin na hna kha chi in na mit kha i au law na sinum thlacamnak na sinah chunzan hlan in na sin um Israel tefa na caah kaan nawlnak hi ka ngaihpiak ko. Zeitintiah keimah le ka pa innchungkhar cu kan sual cang. Sual phuan thlacamnak a ṭhat khawh ning. Daniel thlacamnak zong kha va rel hmanh u, mah hi bak hi si. Pathian minung hna nih Pathian sin i miphun le ram ca i thla an cam ah hin mu sual phuannak Nambar pakhat. Cucaah atu lio ah hin thlacam group an tam ning cu kan theih ko kha. FB ah kan theih kha thlacamnak um lai i thlacamnak um lai ti kha FB ah atu le tu Facebook ah an ṭialmi kan hmu i Laimi thlacam group vialte nih thla kan cam ah hin a hmaisa bik ah sual phuannak kan nei bal maw timi zong ruah a herh ngai. Pathian minung Nehemiah nih thla a camnak ah cun sual phuannak nangmah hmai ah kan sual cang. Nangmah ralchanh in sual ngai in kan tuah. Na sinum Moses sinah na pekmi nawl pek le nawlbia kha kan kan zul lo. Kan sual bak ti kha aa peh. Cucaah na ram le miphun ca thla kan cam kan ti tik zong ah hin sual phuannak tel lo hna in thla hna hi kan cam sual maw ti zong ruah awk a tlak ngaingai. Kei cu ka dirnak ah hin ka dir peng, zeitik hmanh kaa ṭhial bal lo. Atu kan dothlennak kong zong ah hin Laimi nih hin palhmi nganpi kan nei ee ka ti zungzal. Cucu zeidah a si tiah Pathian caah kan thleidan cangmi cheuhra cheukhat le thawhlawm a simi kha thisa ral dohnak bak ah kan pekmi cu za ah za bak kan palh ee. Mah hi kan sualnak zong hi ngaihthiam Pathian sinah kan hal a hau ko. Ti hi kei ka hmuh ning. Hmailei zongah kan tluang hrimhrim lai lo ka ti peng ko. Atu hi kan ral hi an tei hmanh ah mu Lairam i thluachuah hmuhmi ram ah ai cang lai hi ka zum hrimhrim ti lo. Zeiruangah kan palhmi hi a ngan tuk. A ngaingai ti ahcun Pathian ca kan thleidan i kan pek cangmi cheuhra cheukhat kha thi saral dohnak ah fangkhat hmanh man phung a si lo. A phung hrimhrim kha a si lo. A tangmi cheuhra cheukua kha chungin raldohnak ah cun kan hman awk si ko, kan pek awk zong si ko. Pumpak siseh, chungkhar siseh, asiloah peng le tlang zong in mu kan ṭan i raldohnak cun pek ding si ko ee. Khakha khi el bak lo. Asinain Pathian ram caah kan thleidan cangmi cheuhra cheukhat hna thisa raldohnak ah pek a hmangmi miphun hi cu kan lam a tluan lai hi ka zum hrim lo cun kan sual bak ka ti ko. Hi kan sualnak zong hi Pathian sinah kan phuan a herh bak ka ti. Cucaah Nehemiah thlacamnak ah hin sual phuannak kei le ka pa innchungkhar kan sual cang ee. Cucaah kan sualnak kan ngaithiam ti hi a hram thok i Nehemiah thlacamnak ah kan hmuhmi si. Cu hnu ah cun Pathian zaangfahnak kha a nawl i zeidah a nawl cemmi kan ti ahcun hi ka umnak siangpahrang pa nih hin Jerusalem khuapi kulhnak a rawk cangmi ka remh khawh nakhnga nawl a ka pek nakhnga ding caah mu. Cucaah a thlacamnak donghnak ah khan zeidah ai ṭial kha a relmi ah khan dal khat a donghnak te kha a van rel rih ning a donghnak te si ko. O Jehovah, zaangfah in na sinum thlacam a donghnak te kha rel ko. Na sinum hi Na sinum hi nihin ah ka hlawhtlinter law Sile a pe donghnak dal khat donghnak zawn te kha. Zeitintiah kei cu siangpahrang hraikengtu ka si. Ah, kha zawn te kha te ka relter mi si cu. Kei cu siangpahrang hraikengtu ka si. Pathian minung hna hi mu vawleicung siangpahrang zong nih an rak zumh hna cu. Ruat u. Nehemiah zong hi Persia siangpahrang pa nih a rak zumh caah a hraikengtu ah a hman. Hi hraikengtu sullam cu a si kan ti a si ahcun siangpahrang nih a din tawnmi mitsur zu kha siangpahrang kut bak ah a chantu tinak si. Mu. Siangpahrang kut ah a chanh lai i siangpahrang pa nih a din cang lai. Mah hika ah hin zumhtlak siaherhnak cu siangpahrang hi a kut tangmi hna nih an rawi i an thah tawnnak ah zeidah ai tel tiah cun mah kha an din tawnmi mitsur ah khan mu mitsur hang ah khan thihsi thihsi sivai kha a thli tein an cawh a si ahcun siangpahrang nih a din lai thi ko lai. Kha siangpahrang thah tawnnak si. Cu ruangah cun siangpahrang kut i hrai a chantu hi siangpahrang nih a zum bakmi a si hau. Nehemiah cu cu pa cu si. Siangpahrang nih a zumh bakmi pa si cu. Cucaah Pathian minung hi cu mu vawleicung siangpahrang hmai zongah hin zumh awk an tlak. Laimi hi zohhmanh u, zumh awk kan tlak taktak maw? Pathian hmai cu chim loin vawleicung minung hmai na hin zumh awk kan tlak maw? Ti hi kanmah tein kan i hal hi a biapi ngaingai. Cucaah Nehemiah timi pa hi rawl a ul i a ṭap i thla a cam lioah mi zeidah a si tiah cun siangpahrang hrai a kengtu ka si ee timi a van chimmi nih hin cu siangpahrang pa sinah cun nawlnak zong a tuah te lai. Cucaah Pathian kha a chawnh hmasa i cu hnu siangpahrang pa kha a tanglei kan zoh tikah a chawnh cang. Kha siangpahrang pa zaangfahnak in ka ram ah ka kirter rih a ti a nawlnak kha a tuah. Siangpahrang pa zong nih khan a nawlnak kha ee a ti ve zeizat dah na rauh lai kha mah hi a rauhnak hi mu kum 12 dawh a rauh cu. Kum 12 bak a rau i 12 hnu ah a kir ṭhan. Nehemiah hi a biakam ning tein siangpahrang sin a kir ṭhan. Mah hi thil hna hi kan theih a herh ngaingaimi a si. Dal hnihnak kha ka van rel lai i a tanglei hrilhfiahnak te kan zoh ta rih lai. Dal hnih ah hin Jerusalem ah Nehemiah thlah a sinak le a ṭuan hngami rian a dothlatnak kong kha ṭial a si. Atu cu a umnak pa siangpahrang zong nih a nawlnak kha hnatlaknak a neihpi i Jerusalem khua ah kir dingin nawl a pek i va kir law ka ṭuan lai tiah na tuahmi na rian vialte cu va ṭuan law na dih tik belte a rak kir ṭhan mu ka sinah. Cucun Nehemiah cu Jerusalem ah thlah a sinak kong kha hi dal hnih ah hin kan van hmuhnak a si. Kha a thaklei hrilhfiahnak kan ngai hna lai mu. Hnih caangkhat Nisan BC 444 Hmatpha in April a si i Artaxerxes a bawi kum kulnak a si. Aw, ṭha tein Baibal hrilhfiahnak ah langhter ka timh zungzalmi cu a caan, a hmun, a caan le a hmun, a hmun min, cun a caan, cucun a min, min hrilhfiahnak hi ṭha tein langhter ka timh tawnmi min nih hin sullam hi a rak nei tuk mu. Cu ruangah cun hika Nisan timi hi Judah mi thlarelnak ni thlarelnak min a si i kannih ni thlarelnak ahcun March le April karlak te khi Nisan thla an timi cu a si i mah cuka ahcun Artaxerxes timi a bawi lio ah ṭha tein kan theih a herh. Cyrus a um, cu hnuah Artaxerxes a um, cu hnuah Ahasuerus timi Persia siangpahrang pathum an i thlen nawnnak hna kha kan theih peng a herhmi a si. A tanglei ngai hna usih law. Dal hnih caang hi zei ruangah dah na hmai a chiat? Caan khatkhat cu kan chunglei nun kha kan mithmai ah a lang tawn. Hi Nehemiah nih hrai a va pek ah khan siangpahrang pa nih Nehemiah zoh tikah, aw, hi pa hi ni dang a, ni dang a lo lo hi te, a mithmai ah pe a lang ko cang hi. Ziah na hmai a chia? Ti kha siangpahrang pa nih a rak ti cang mu. Khakha a Baibal zong kha van rel ta ning law kha ka van rel lai i caang khatnak khan rel ko ning mu. Cun hitihin a si, Siangpahrang Artaxerxes a bawi kum kulnak Nisan thla ah mitsur hang an rak hun hnu ah ka lak i siangpahrang kha ka pek. Cu hlanah cun a hmaiah hmaichia in ka um bal lo. Siangpahrang nih ka sinah, "Zeiruangah dah na hmai a chiat? Na zaw fawn ṭung lo. Zeidang a si lai lo, na lung chungin na ngaih a chiat caah a si," tiah a ka ti. Ruat hmanh u mu. An ram kong le an miphun kong a ruah a theih tikah Nehemiah nih a hmai ai panh kho ti lo. Hmaipanhnak zong a ṭha ti lo. Nihin ah hin kan ram kong kan ruah tik paoh ah kan hmai ai panh bal lo. Kan ngaih a chia, kan lungre thei, kan awlokchong cu bantuk bak cu si ko. Mu. Caang thumnak ka van rel lo lai. Kei nih siangpahrang cu zungzal in nung ko seh. A ka hringtu hna thlan umnak khua cu a rawk i a kutka hna a kangh dih lioah hmaichia loin zeitindah ka um khawh lai? Ai pheh ti lo khah. Ten ruat hmanh ah ai pheh kho ti lo. A hmai a chiatnak chan kha siangpahrang sinah fel le fiang tein a phuan cang. Ka pupa hna thlan umnak, a kan hringtu hna thlan umnak cucu Jerusalem. Mah kha khua kha a rawk i a kutka hna a kangh dih timi thawng ka theih tikah zeiruangah dah hmaichia loin ka um lai ti si ko cang hi mu. Cu tikah cun siangpahrang zong nih khan zeitindah mah kha pa kha a tuah timi kha a tanglei ka van rel colh hmanh lai i siangpahrang nih ka sinah zeidah na ka hal tiah ti cun van Pathian sinah thla ka cam kha a tanglei hrilhfiahnak tete kha van ngai ṭhan hna usih mu. Dal hnih cang Dal hnih cang li thla ka cam. Ka hal laimi kha lei siangpahrang nih a pek nakhnga van siangpahrang sinah a chim hmasa. Ah, i cawn awk ah a tlak taktak. Vawlei siangpahrang sinah hal ding a ngeihmi kha a hal hlanah van siangpahrang sinah a chimh ta. Cucu Pathian minung hna nun ah cawn awk ah ai tlak taktakmi a si. Kan tonmi thil hna hi mu vawleicung minung sin i kan chim hlan le kan hal hlan ah kan herhmi hna vawleicung minung sin kan chim hlan kan hal hlan ah van Pathian sinah hal hna hi kan hngal maw, chim hna hi kan hngal maw ti kha Nehemiah nun ah hika ah kan hmuhmi cu a si. Kha a tanglei hrilhfiahnak kan ngai lai. Dal hi caangruk caan kha ka khiah. Zei can dah a rauh lai i zeitik ah dah a rak kir lai timi kong ah a si. A phak taktak hnu ah a hal chap ṭhan i kum 12 a rau. Dal nga caang 14. Ah, khakha ka chimmi ka si cu. Kum 12 bak dawh a rak rau cu hi. Ṭha tein caan a khiah i cuticun siangpahrang pa nih va kal ko ne tiah a thlah i Jerusalem a phak tikah a van hal chap i a caan kha ai zat lo tikah a van hal chap tikah kum zeizat dah a rauh? Kum 12 bak a rau. Van ruat tuah u. Mu chan chan ceu si chan khat hi kum 20 le kum ngai 30 karlak si kum 12 cu chan chan ceu bak a si mu. Mah kha bak a rak rau cu Nehemiah hi. Cucaah Jerusalem kulhnak vampang a rawk cangmi remhnak ah zeitluk in dah caan a rak duh timi kha kan hmuh cang ai. Cucu atu lio hi crusade kan neihnak paoh ah hin Good Friday ni thil umtuning ti kha ka cawnpiak tawn hna i Jesuh vailam i an khenh chih ni thil umtuning kan cawng tawn. Cuka i ka chimh zungzalmi hna cu Jerusalem khua hi vawleicung khua vialte lakah khuaruahhar khua a rak sinak phunkhatnak cu hau in kulhmi khua a sinak kha a si. An kulhnak hau hi a san lei dong, tong 12, a kauh lei kha pe 12 hrawng a kau. A chak tinak si cu. An kulhnak a san lei ah hlan lio ah cun pe an rak hmang lo i dong an rak hman i dong 12 si. Dong 12 cu pe 18 si. Pe 18 a sang. Cun zeitluk in dah kha pe 18 a sangmi hau kha a chah ti ahcun a cungah rangleng a tli kho ti si. Rangleng tli kho cu pe 12 si. Pe 12 a chahmi, pe 18 a sangmi in khua an kulh cu. Lung ngan pipi thonmi si cu. Van ruat hmanh. Hi khua hi a mak cucaah cun Nehemiah kha kum 12 a rauh kha a mawh lo. Jerusalem kulhnak a rawk cangmi ram ding kum 12 a rauhmi kha a mawh hrim lo. A rauh awk si ko. Cucu kan mitthlam zong i kan cawnh i thil sining kan theih taktak khi a herh ngaingaimi a si. Kha a tanglei ngai hna usih mu. Hal hnih caang riat ka hal ning tein a ka pek. Van siangpahrang sinah a chim hmasat bangin lei siangpahrang zong nih a hal ning tein a pek. Kan herhmi thil hi Pathian sinah kan chimh hmasat ahcun a kan pek tawn, hlawh a tling tawn. Nehemiah zong hi siangpahrang sin i a hal hlan ah van siangpahrang sin ah a hal hmasa i lei siangpahrang zong nih a halmi kha a pek i a hlawh a tling timi hi tuzing ah hin fel le fiang te kan theih a herh ngaingaimi a si. Kha a tanglei te kha ngai hna usih law. Dal hnih caang hra Sanballat, Samaria ah mangki bawi a si. Tobiah, sal in a zam hnuah Ammon mi hna mangki bawi a si. Ral ralchanhtu an rak um ve hi mu, philh hlah u mu. Mah hi ralchanhtu hi kan philh hrimhrim lo dingmi a si. Caang hranak kha zaangfahnak ah borvan kan relpiak ta hne. Dal hnih caang hranak. Horon mi Sanballat le Ammon mi sinum Tobiah nih Israel mi hna zalonnak petu dingah mi an ra ti kha an theih tikah an lung a si lo ngaingai. Ah, kha kha pei ral kut in an luat lo kan tinak si si cu. Sal in an luat nain ral kut in an luat ti lo. Cuticun Nehemiah nih kha ral kut i an him nakhnga Jerusalem kulhnak vampang a rawkmi remh a van tik tikah a duh bak lomi a ralchanhtu an min bak kha Baibal nih a ṭial cang. Cucu zeidah a si ti ahcun hika ah Sanballat timi pa le Tobiah timi pa kha mi zeidah an si? Sanballat cu Samaria mangki bawi si. Tobiah timi cu hodah a si? An ti si ahcun Ammon mi hna mangki bawi si. Kha hna pahnih nih khan Jerusalem kulh an remh laimi cu an duh hrimhrim ti lo. Van ruat hmanh. Cucaah thil ṭha bik tuah kan timh zongah hin mu ralchanhtu hi an um lengmang ti kha theih ding si. A bik takin khamhnak thawngṭha bia zungzal kan himnak dingah khamhnak thawngṭha bia kan phuan lio zongah hin ralchanhtu an um ṭhiamṭhiam. Lairam ah hin kum 54 khamhnak thawngṭha bia ka chimnak zong ah hin mu ralchanhtu hi an um peng. Zeicah minung hi zungzal a himnak kha a biapi bik i a thlarau a him kha biapi. Cu a thlarau a him khawhnak ding ah cun Khrih vailam misual khamhnak thawngṭha kha a theih a hau i cu khamhnak thawngṭha an theih hnu an zumh ahcun an thlarau kha zungzal ca a him a luat. Khakha Satan nih a duh lo caah ralchanhtu hi an um peng. Cucaah cun Nehemiah nih Jerusalem kulhnak vampang remh a timh. Zeiruangah ral kut i an himnak a si khakha. Cucu a duh lotu an rak um i hika ah Sanballat timi le Tobiah timi nih an rak duh hrimhrim lo timi kha kan van hmuh ṭhanmi a si. A tanglei van ngai ta hna usih law dal nih a donghnak si cang. Dal 2 caang 11 in caang 20 BC 586 kum ah Nebuchadnezzar nih a rak hrawhmi Jerusalem vampang kha felfai tein a dothlat hnuah mizapi kha a sawm hna i a sawmnak kha cohlang in a rawkmi vampang remh dingin timhtuahnak an ngei. Ah, Nehemiah nih hin Jerusalem a phak ah a tuahmi pakhat cu kulhnak vampang a rawkmi kha a he dih a va zoh ta dih. Zeitluk in dah a rawh, zeitluk in dah rem a hau timi kha a theih. Mah hi rianṭuan kan timh tikah kan dothlat ta a herh tawnnak cu a si. Mu. Kannih khamhnak thawngṭha chimtu zong nih hin thawngṭha kan chim hlan ah minung nunnak hi zeitluk in dah sualnak nih a hrawh cang timi zong hi kan dothlat zong a hau i Baibal in ṭha tein kan zoh zong a herhnak si. Hika ah Nehemiah nih a tuahmi hi zohchun awk a tlak bakmi a si. Caang 11 in ka van rel hmanh lai mu. Cuticun Jerusalem ah ka phan i nithum cu nithum cuka ah ka um. Zan ah ka tho i keimah le midang tlawmpal he Jerusalem caah ka tuah hngami ka Pathian nih ka lungthin ah a chiahmi kha ahohmanh ka chim hna lo. Kaa citmi dah ti lo cu saṭil dang zong kaa kalpi hna lo. Cu zan ah Rawn kutka in ka chuak i rulpi tikhor le hmunthur kutka lei ah ka kal. Jerusalem kulhnak a cimmi le kutka a kangmi kha ka ngiat dih hna. Van zoh hmanh. A ṭuan ngahmi rian kha a ṭuan hlanah ṭha tein a dothlat ta. Mah hihi a biapi taktakmi si. Zei thil paoh hi kan ṭuan hlanah kan ṭuan hngami rian hi dothlat ta hmasat a herhnak kha a bik takin Pathian rianṭuantu kanmah zong nih hin khamnak thawngṭha kan chim hlanah cu kan chim hngami khamnak thawngṭha cu zeidah a si? Baibal ah Cathiang ah ṭha tein kan dothlat ta a herh. Cucaah cun Nehemiah nun ah hin cawn awk ai tlak taktakmi cu Jerusalem kulhnak vampang a rawkmi vialte remh a timh tikah a dothlat hmasa. Caang 14nak ka rel lai i tikhor kutka le siangpahrang tidil tiangin ka kal. Asinain kaa citmi saṭil kha saṭil kal khawhnak kha a um ti lo. Zan ah tiva kha ka hrawn i kul cu ka cuan. Ka kir ṭhan i rawn kutka ah ka lut i ka tlung. Zan bak ah mi theih loin a ṭuan hngami vialte kha a va dothlat cikcek ta. Mah hi Nehemiah nun hi i cawn awkah a tlak taktak ti. Kannih atu chanthar biakam thar Pathian rianṭuantu zong nih kan ṭuan dingmi rian hi ṭha te dothlat a hau. Jerusalem kulhnak vampang a rawkmi timi cu kan thlarau kan i kulhnak vampang a rawkmi zeitindah hrawh sualnak nih kha sualnak nih kan miphun nun hi zeitluk in dah a hrawh timi zong hi Pathian rianṭuantu nih kan hlathlai cikcek kan dothlat cikcek hi zeitluk in dah a biapi timi kha tuzing ah kan hmuhmi cu a si i kha a si le a ṭha taktak. Tuzing i cawnhram kan vun thawkmi Nehemiah cauk cu kan caah man a nei lawlaw te sullam a nei bak. Pathian minung Nehemiah nuncan ah kan hmuhmi a biapimi cu lei siangpahrang zong nih Pathian minung cu an zumh. Cucaah mitsur hrai kengtu a rak cang. Persia ram ah siangpahrang inn ah khuasa. Asinain a miphun hna kong a ruah tikah siangpahrang inn ah um hmanh sehlaw ai nuam ti lo. Cucaah cun a miphun hna sinah va kal i Jerusalem kulhnak vampang a rawkmi cu rem a timh cang. Cuka ah thla a cam. Rawl a ul, a ṭap. A nun hi i cawn awkah a tlak taktak. A thlacamnak kan zoh tikah sualphuannak a tuah. Kei le ka pa innchungkhar kan sual cang. Pathian sinah an sualnak hi aa thup hrimhrim lo, aa pheh hrimhrim lo. Cucaah cun kannih zong hi miphun le ram ca i thla kan cam lio ah hin kan sualnak nai thup hna hlah usih. Laimi kan sual khawh ning hi mu ruat hmanh u. Ram khatnak a ummi Laimi zong zeitluk nak minung kan sual. Ram hnihnak ah kan kal i zeitluk nak kan sual. Ram thumnak zong ah kan phah i zeitluk nak Laimi hi kan sual mu. Cucaah kan sualnak hna hi Pathian sinah thup hna hlah usih law, phuang usih law, ram le miphun caah thla kan cam kan ti tikah sual phuannak tel lo thlacam hna a si sual maw ti zong hi hika Nehemiah thlacamnak ah kan hmuh i Nehemiah nih cun thla cam dih hnu a umnak siangpahrang pa nawlnak a tuah. Cutin siangpahrang pa zong nih a pek cang. Kha a ra i Jerusalem a phan cang i a ṭuan hngami vialte kha a zoh dih cikcek, a hlat dih cikcek. Cu lio ah ralchantu zong an rak um ko. Mu ralchantu zong kan hmuh kha zeidah an si? Sanbalat le Tobia nih an rak ralchanh ai. Thil ṭha tuah kan tim ah hin ralchantu hin um peng ko. Cucu vawlei cung sining a si ti zong hi kan theih a herh i cucaah Nehemiah cauk nih ah dal khatnak le dal hnihnak tiang kan phak khawhmi hi a sunglawi ngaimi si. Kan nun ah atu lio kan ram boruak hna hin kan i cawn a herh taktak timi kha thei hna usih law kan dihlak ca Pathian nih a thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Amen. A sunglawi ngaimi hun le caan ah kan van i tong ṭhan i lawmawk ngaingai si. Kanmah lei ah cun zing a si i nitlak lei ah zanlei a si. Vawleipi nih a chawnh komi America President i thimnak zong zeidah a lawh? FBI ah voikhat cu ca ka rak chuahmi cu tutan US thimnak ah hin ar pawl an tlin ahcun US a rawh thai lai hi Pathian nih a sian lo caah a si lai tiah ka ti. Laimi cheukhat nih US a rawh kan theih bal ṭung lo nan ti cu mu. US hi a mui taktakmi khuamui ah a kal panh cuahmahmi a si. Cuka chungin a himnak dingah Pathian nih US hi him rih seh a ti si ahcun ar pawl hi a tlinter te lai a ti i cucu zeidah ka lawh hnga tu hi ka thei ve lo. Nihin cu thawngpang kan theih cang ko lai mu. US hi rawk thai ko seh a ti si le di pawl an tling lai i US lawng si loin vawlei himnak zong hi a derthawm ngai lai. Di an bawi ahcun vawlei himnak zong a rawk a derthawm bak lai vawleipi hi. US zong ṭha loin a rawk lai. Zeicahtiah cun di pawl cu Baibal ralchanhtu, Pathian ralchanhtu bu an si ti kha za za a fiangmi a si ko. Pathian bia hi a tling cuahmah ko. Kha zeikhom hmanh siseh law kan cawnmi chungah lut hna u sih law kan Baibal cawnmi cu zeitluk in dah a sunlawi i a ṭhat tiah cun Pathian miphun hna nih an Pathian hnunglei ah an chit i milem an biak ruangah cunglei pennak cu Assyria ah BC 722 kum ah sal ah an tang dih i tanglei pennak zong BC 586 kum ah sal ah an tang dih. Babylon ah kum 70 sal an tan hnuah an i ngaihchih i Pathian biakam zong a tlin caah cu saltannak i an luat khawhnak hnga ding caah Persia siangpahrang cu Pathian nih a hman i Cuticun Persia siangpahrang Cyrus hmangin sal luatnak darkhing a van tum i khaka ram vialte India ram tiangin Persia nih a rak uk i ram za le ram 20 le ram sarih a rak uk. Cu pa nih cun Pathian miphun hna sal luatnak darkhing a tum. Cuticun sal hna cu Babylon in siseh, ka dangdang in siseh, Assyria zong in an kir ṭhan i an dawt bikmi an khualipi vutcam i aa cang ciami khua cu an panh i cuticun an khua anmah le umnak inn cia zan riahnak zong cu an van ram an van zam i sihmanhsehlaw zei thil dah cang tiah cun sal in an luat nain ral kut in an luat lo. Zeicahtiah cun an himnak a simi Jerusalem kulhnak vampang kha a rawk dih caah ral pawl cu zan i an i an i hngilh hlan ah an rak lut kho cang i an duhmi paoh an thah an fir khawh hna. Cu dirhmun chia ngai i an um lio caan ah Hanani an timi le mi cheukhat kha Persia ram ah an va kal i Persia siangpahrang inn ah Persia siangpahrang he naihniam tein a ummi Nehemiah an timi pa cu an si can ning kong an va chimh. Cuticun Nehemiah nih a van theih tikah ka ṭhu, cucun ka ṭap, ka ngaih a chia, rawl ka ul, thla ka cam timi cu Nehemiah nun ah kan hmuhmi a si. A miphun dirhmun a ṭha lo ti a van hngalh tikah cun A ṭap i rawl a ul a ngaihchia thla a cam i a umnak siangpahrang pa sinah nawlnak a tuah i kan pipu hna thlan umnak Jerusalem kulhnak vampang a rawk i kutka mei nan khang dihmi kha ka va kal i ka remh lo a si ahcun na pawngah hnangam tein um hmanh ning law ka sia a rem kho lo ve ti a si cu mu van ruat u law. Cuticun siangpahrang zong nih nawl a pek i Jerusalem kulhnak vampang a rawk ciami remh dingin nawl a pek i caan a khiah i cuticun Nehemiah cu Persia siangpahrang innchungkhar i a umnak in an ram lei a panh i Jerusalem a phan. Zan ah a ṭuan hngami rian vialte kha a va dawt hlat cikcek i zeitluk in dah a rawh, zeitluk i remh dah a herhmi a si timi kha Nehemiah nih cun a va zoh. Cu hnu ah cun rianṭuan hram an thawknak kong kha tuzing ah hin kan van zoh cang lai i dal thum kan phan cang kha. Nizan ah khan dal khat le dal hnih kong kan ngai i Tuzing sadal thum kan phan lai i kan thinlung in kan ruah i kan philh lo dingmi ah Jerusalem kulhnak a rawk ciami a remhtu pa Nehemiah cu ramza le ramkulh le ram sarih a uktu Persia siangpahrang pa he naihniam tein khua a sa i siangpahrang inn Nanro ah a um komi kha atu cu a miphun hna sinah a kal timi cu nan mitthlam in van cuan hmanh u mu. Miphun timi dawtnak mu Mirang nih national spirit an ti i miphun lungput timi hi zeitluk in dah mi nih an rak neih. Kannih kan Lai miphun hna hi ruat law miphun lungput kan neihmi a tlawm khawh ning. Kan ram kan chuahtak i ram hnihnak ah nuam em em in atu hi khuan sai zun ding san ei hna i ruat hmanh an miphun kong kha an ruat ti hrim. An kaltakmi hna an nu an pa an chungkhar sifah rethei zong an ruat lo. Ram hnihnak an ram thumnak ah an lan chinchin i cuticun ta a tam bik cu an miphun kong an ruat ti lo, an thei ti lo tam cu. Cucaah vawlei cungah hin miphun lungput national spirit a nei lo bik mi cu Laimi hi kan si ko rua tiah a caan caan ah an ka ruat. Mu. Rangoon Mandalay an um i ṭekhat an i cawk an um i an fale cu Lai holh chikkhat te an philhter hna cu mu. Ka fa nih Lai holh a thiam lo timi cu i uannak ah an hman cu mu. Ka tlau ti an i hngal ti lo i. Mizo hi zo hmanh u. Mizo cu kanmah hlan ah America an pem ko. America Mizo a pemmi hna an fale nih zeitik hmanh ah Mizo holh an philh lo. An theih dih, an thiam dih. Khuaruahhar taktak si Mizo cu. Ruat hmanh u. Aizawl khuapi hna ah kala tam tuk sumdawng he cozah rian ṭuan he rian asilo a lo tama kan timi rian ṭuan ah an ra. Asinain kala vialte Mizo holh thiam lomi pakhat hmanh an um ti lo. Zeiruangah Mizo nih anmah kala holh in an chawn duh hrimhrim lo. An thiam zong a thiam lo zong Mizo holh in an chawnh hna. Ruat hmanh u, khuaruahhar bak si. Cu kan nih zong hmanh Laitlang ah Kawl tampi an ra i ahohmanh Lai holh an thiam lo. Zei ruangah Laimi nih thiam le thiam lo in Kawl holh lawng tein kan chawnh hna cu teh. Kanmah holh thiam hna seh ti lungput. Atu in Kawl a vami Laimi zong nih khin Lainu Kawl a vami zong nih an va le Lai holh a thiam in um lo. Hakha khuathar atu umnak zong ah ruat hmanh u. Cucaah cun miphun vialte lakah hin Lai miphun timi hi national spirit miphun lungput a nei lo cem cu Lai ka pa sita saupi a rak simi Reverend Hoi Cung Tum nih a chimmi ka theimi cu Laimi tluk in titsa a ngei lomi miphun hi vawlei cung an um ti lo a rak ti bal. Aw, a rak si tak mu ka ti. Keimah zong ka ti bak ve. Cucaah cun kan cawnmi Bible hna hi ṭha tein na ruah ahcun mu ramza le ramkulh le ram sarih a uktu Persia siangpahrang pa nih a zumh bakmi cu Pathian minung Nehemiah. Cu ruangah a inn ah siangpahrang inn ah a um i amah he naihniam tein zeitluk nan i naih mitsur hrai kha siangpahrang kut ah a chantu pa si. An i naihniam khawh ning cu cu tluk minung a simi cu mu a miphun kong a theih tikah siangpahrang inn um kha ka kaltak a hau ko. A zaang a ram ti lo. Cucaah cun a ram ah a tlung, a ṭuan dingmi zan ah a zoh dih hnuah atu tu zing cu ṭuan hram a thawk cang lai timi kha kan van hmuhmi hna hi kan lungput nih thei sehlaw a biapi taktakmi si. Kha a si le Dal thumnak ka van rel lai i a tanglei hrilhfiahnak cu Abor nih pakhat hnu pakhat a kan relpiak te lai. Dal thumnak hi a rawk cangmi kulhnak vampang dirh ṭhan dingin ṭuanvo an i phaw i dirhhram an thawknak kong ṭialnak a si. A ṭha tuk cang atu cu Nehemiah nih a ṭuan ding vialte a va lehla, a va dothlat, a va hlathlai dih i cu hnu ah ṭuanvo atu hi an i phaw i ṭuan hram timi cu kan hmuhmi a si. Kha a tanglei hrilhfiahnak Abor nih kan relpiak lai ngai hna usih mu. Dal thum caang khat Eliashib a rawk cangmi Jerusalem kulhnak remh ṭhan dingin thazaang chuah in Nehemiah a bawm hmasa biktu tlangbawi sang a si nain a hnuah buainak a chuahtertu a si. Dal 13 caang li Jesuh he aa naih taktakmi Judas zong Jesuh rawitu ah a can bantukin a kan bawmtu nai bik zong kan ral ah an cang kho ko. Hin chiah awk a tlak bak te. Cucaah cun Abor zaangfahnak tein dal 13 caang li kha van kan rel piak ta hne. Cu hlan ah kan Pathian inn i thilri chiahnak khaan ah nawl a ngeitu tlangbawi Eliashib kha Tobiah he aa pehtlaimi a rak si. Ruat to ti a nunning hi. Mah hi Eliashib hi Nehemiah bawmtu a rak si bal ko nain a donghnak ah zeidah a cang kan ti ahcun Nehemiah ralchanhtu a simi Tobiah he a thli thup in an rak i pehtlai cu teh. Mah hi Jerusalem khualipi kulh a rawk cangmi remnak ca i Nehemiah a dirpitu pa kha a donghnak ah a ralchanhtu buainak a chuahtertu pa ah a rak cang. Zeitin dah kan thei? Kulh an remnak ah anih sawhtu ralchanhtu cu zohhmanh Tobiah timi kha si cu. Kha Tobiah kan cawn cangmi hna kha philh hrimhrim hlah mu. Tobiah cu hodah si? Sal in a chuah hnu ah, a zaam hnu ah Ammon mi hna mangki bawi a rak si. Ruat hmanh u. A hnu ah kulhremnak ralchantu ngan bik ah aa cang. Cu pa Tobiah he cun mai tlangbawi ngan Eliashib hi an rak i pehtlai ziar cu. Ti a van in khawh ning. Cucaah hrilhfiahnak ka ṭialmi ah khan Jesuh he ai naihniam ngaimi Judah Iskariot cu Jesuh rawitu ah a cang. Cu bantukin Eliashib zong hi Nehemiah he ai naihniam ngaimi a si nain atu cu a buaitertu pa ah ai cang ve ti kha kan hmuh a si. Ruah awk a tlak tak te. A tanglei kha hrilhfiahnak van zoh hna usih law. Dal thum caangruk kutka hlun khualipi nitlak chaklei kil ah a ummi a si. Kan theih awk ah a biapi ngaimi pakhat cu Jerusalem khualipi hau in an kulh tikah hin kutka hi 12 an on. Zeicahtiah cun Israel miphun kha 12 an si tikah Jerusalem khualipi zong kutka 12 in miphun pakhat ah kutka pakhat cio an on i mah cu kutka 12 an onmi lakah mah hi kutka hlun tiah an timi hi khualipi nitlak chaklei kil ah a ummi a si. A tanglei zong kha hrilhfiahnak kan rel kan rel lai i zohhmanh law kutka kutka lawng te ti ko lai. Zeicahtiah cun kan chim cang bantukin Jerusalem hau i an kulh lio ah kutka 12 an rak onmi kha minphun dang dang an rak bunhmi hna a si ti zong kha kan theih a herh i caangruknak kha ka van rel ta lai. Cu, cu hlei ah kutka hlun cu Paseah fapa Jehoiada le Besodaiah fapa Meshullam nih an rem. Ṭuanvo an i phaw dih. Nannih nih hika karlak, nannih nih hika karlak. Cucaah cun mah hi Baibal dal thumnak he anmah hnu ah, anmah hnu ah, anmah changtu, anmah changtu cu cu nih cun ṭuanvo lak, cu nih cun ṭuanvo lak timi in mah hi Baibal hi a khat i rian an i phawt ning hi a ṭha law lawi. Cucaah cun Nehemiah nih hin rian kha ot tikah a phawt in an i phaw i nannih hika karlak siseh nannih ka karlak ti seh timi rian an i phawtnak ah a min a lang deuhmi kutka kha atu i hrilhfiahnak cauk i ka van langhtermi a si ti zong kha kan philh lo ah a ṭha. Cucaah cun a tang zeizong kha van rel hmanh seh law cucu si ṭhan ko lai. Dal thum caang riat vampang kau, nitlaklei vampang a si. Aw, mah kha zong kha kan chim cang kha. Nitlak, nichuah, chaklei, thlanglei kha bantuk i a ummi vampang kong kha chim i a tanglei zong kha van ngai hmanh u sih. Dal thum caang 13 hmunthur kutka, hika in hmunthur kha chuahpi a si i Hinnom rawn ah an khangh tawn. Ah, zoh hmanh u law, Jerusalem khualipi chung i hmunthur vialte kha kutka dangdang ah an chuahpi bal lo. Kha hmunthur kha chuahpinak ding kutka a um i cu kutka i cu khuadei lei dah a panh ti ahcun Hinnom an timi rawn ah an kalpi i cuka ah hmunthur cu an khangh tawn. Cucaah cun atu zongah hin ka umnak Kuala Lumpur hi khuaruahhar khua pakhat a si. Hmunthur vialte kha an umnak inn pawng cio ah special in an chiah. Cucu an rak lak. Kha hmunthur kha hmun dang ah an va kalpi, an va khangh tawn. Cu bantukin Jerusalem khua chung i an hmunthur vialte cu kutka pakhat ah an ka chuahpi i Hinnom an timi rawn le an va khangh tawn. Kha kutka kha aho nih dah ṭuanvo a la timi kha caang 13 ah ka van rel hmanh lai. Rawn kutka kha Hanun le Zoah Zo Zanoah nih an rem. A innkhar le a hrenhnak le a bahnak kha an ser. Cun hmunthur kutka tiang in kulh kha dong thongkhat kha an remh. Ruat tuah u. Ṭuanvo an i phawt ning hi hi hna nih ṭuanvo an lakmi cu hi ti dong dong bak i dong thongkhat tiang kha ṭuanvo anmah nih an lak. Cucaah cun ka chim cia bantuk khan mah duhnak paoh i ṭuan timi kha an si lo. Ṭuan ding kha an i phaw cio i kha an i phawt ning te khan rian an ṭuannak kong kha hika ah kan hmuhmi hi a si. Kha a si ahcun a tanglei zong kha rel hmanh zong cu a si ko lai. Dal thum caang 15 tikhur kutka Siloam tidil pawng i khualipi chaklei cungah a ummi a si. Hi kha a umnak hmun zong kha fel tein a chim i kan va kal lo i kan mit nih a hmu lo nain mu mitthlam i kan suai khawh nakhnga Study Bible nih hin hmunhma hi fel tein a chim tawn a umnak zawn kha cu zong cu kan theih a herh i a tanglei kha van rel colh hna si law. Dal thum caang 26 ti kutka Temple thlanglei kam te ah Zion tlang timi Ophel nichuahlei vampang i ralvennak kam ah a ummi a si. A min zong ai dawh mah hi ti kutka timi hi dal 20 le dal ruknak kha ka van rel caang 20 le caang ruknak ka van rel hmanh lai i cu hlei ah Nethin mi Ophel nih Nethin mi Ophel i khua a sami hna cu nichuahlei kam i ti kutka tiang le a fong hleimi innsang tiangin an rem. A biapit deuhnak hmun kha atu Study Bible ah hrilhfiahnak in kan thimmi a si ti hi philh hrimhrim hlah u mu. A karlak tete ah ṭuanvo an pek i an remhmi um hmanh sehlaw a biapitnak hmun kutka vampang biapi deuhdeuh ma kha thimmi a si ti kha philh hna hlah u sih. Kha a si le a dang le hrilhfiahnak kha van ngai selaw dal thum donghnak kha. Dal thum caang 28 in caang 31 rang kutka nichuahlei kam temple pawngah chaklei ah nichuahlei kutka a um i cu pinah chaklei i Mikka kutka timi zong a um. Jesuh teinak hi Jerusalem in a luh kha hi Mikka kutka asiloah nichuahlei kutka timi ah a si. Aw kha thil biapi deuhdeuh kha langhter a hung si i 28 in 31nak kha a Baibal kha zaangfahnak tein Abor van kan relpiak ta hnik ngai tu u sih. Amah hnu kha sui dengtu chungin Malkhijah nih Caang 28 in 31 tiang. Rangkutka cunglei kha tlangbawi hna nih anmah le innhmai cio kha an remh. Anmah hnu khan anmah hnu kha Itmar fapa Zadok nih a innhmai kha a remh. Amah chang cu nichuahlei kutka congtu Shekaniah fapa Shemaiah nih a remh. Amah hnu kha Shelemiah fapa Hananiah le Zalef fapa paruknak Hanun hna nih hmundang kha an remh. Amah hnu kha Berekhiah fapa Meshullam nih a umnak hmai kha a remh. Amah hnu kha sui dengtu chungin Malkijah nih Mikka kutka hmai Nethin mi hna inn le chawlet mi hna inn tiang le a kil panhnak cho tiangin a remh. Cun a kil panhnak cho le tuu kutka karlak cu sui dengtu le chawlettu hna nih an remh. Ka an ṭuan ṭuanvo a latu minung le an ṭuannak hmun kha a chang tete an man i sannak kha Baibal nih hin fel le fiang tein a ṭialmi hi kan Baibal hi phundang ngaingai a si ti kha kan theihnak zeitluk fel in dah thil hi a tuah ti kha hika ah kan hmuhmi si. Dal thum kan dongh i atu cu dal linak ah van lut tu a si mu kha ka rel lai ngai hmanh u. Dal li ah hin kulhnak vampang an remh cuahmah lio ah ralchanhtu hna kulh kut chungin remhmi vampang kha kilven a sinak kong kha ṭial a si. Ruat tu dal li ah hin zeidah um? Khat tluk in a ṭhami thil an tuah i rian an ṭuan liopi ah ralchanhtu zong cu an rak um ve ṭhiamṭhiam ko. Ka hna kong kha dal li ah hin kan hmuh mu. Thil ṭha bik kan tuah kan timi zong ah hin mu vawlei cungah ralchanhtu hi an um ṭhiamṭhiam ko. Jesuh kha Palestine ram tung le vang a ṭol lio ah a tuahmi thil an ṭhat khawh ning cu mu. Mizaw mi a damter, khuachia he a pemmi a ṭhawlpiak, a lung, lung a kuaimi a damter hna, ei awk a ngei lomi rawl a pek hna. Mu. Khat tluk in a ṭhami thil a tuahtu Jesuh zong kha ralchanhtu a nei ṭhiam. Cucaah cun hi kan cawnmi Baibal nih hin nun a kan chimhmi hna hi ṭha tein ruat u law thil sining theih. Vawlei cungah hin a ṭha bikmi thil a tuahmi zong hi mu ralchanhtu an nei ko. Kei cu ka ti ko. Atu i America zong cu zeidah result kei cu ka thei ve lo i Donald Trump timi cu mu a rawk cuahmah mi America remhtu ding le vawlei hi dirhmun derthawm ngai ah a ummi dirhmun ṭha i a chuahpitu ding a simi zong cu Laimi lak hmanh ah pasita tampi nih an doh cu van ruat hmanh u. khuaruahhar cu a si ko mu. Thil ṭha timi a rak dohtu cu an um ṭhiamṭhiam ko i Jerusalem kulhnak vampang a rawk ciami a sullam cu an himnak kha a rawk tinak si cu kulh timi cu himnak ral kut i himnak a si. Cu rian ṭha an ṭuan lio ah a ralchanhtu a dohtu zong cu hika ah an rak um ve ṭhiamṭhiamnak kong kha dal li ah kan hmuh. Kha a si ahcun zeikhom hmanh siseh law i a tanglei hrilhfiahnak kha rel hna u sih law. Dal li caang hnih a kangmi lung mei nih lung kha fakpi in a hrawh cang caah an zum kho lo. Aw si, kha mei nih an rak duahmi ah khan mu lung kha tampi a kang hna. Kha a kangmi lung i an van rual ṭhan tikah an zum kho lo tinak si cu. A tanglei hrilhfiahnak te kha van ngai hmanh cu khuaruahhar ngai si. Dal li caang thum cinghngia an rualmi lung cu cinghngia chimh khawh cinghngia chimh khawhmi ceu a si lai a timi cu zawmhtaihnak bia a si. A Bible zong kha aa bor zaangfahnak tein caang thumnak te kha van kan rel piak ne. A pawng i aa monmi Tobia nih hun dirh tuah hna ngat seh, cenghngia hung kai sehlaw an lungrual cu a cim ṭhan ko lai, tiah a ti. Ha, zeitluk in na zomhtaihnak bia si mu, ruat hmanh u. Khuaruahhar ngai ngai. Mah hi Tobia dahawh. Nehemiah a bawmtu bik a simi pa tlangbawi he a thli thup in pehtlaihnak an rak ngei ziar kan timi a si. Cucaah a donghnak ah buainak a chuahtertu pa ah a cang timi kha kan van relmi kha a si cu Eliashib timi pa. Mah hi Tobia he bak hin hawikomhnak an rak nei cu. Ruat hmanh u. Jerusalem temple i ṭuanvo a rak latu tlangbawi pa cu Nehemiah nih kulh a remmi a ralchanhtu pa Tobia he pehtlaihnak an rak ngei ziar ko. Kha bantuk hna kha ruat u law khuaruahhar taktak kan si. Kannih Laimi zong hi ṭha tein ruat hmanh u. Atu ram thumnak USA ummi Laimi hna hi ṭha tein ruat hna hmanh u law. Satan khuachia lamkal an hei tam khawh ning hna hi ruat hmanh u mu. Ruah awk a tlak taktakmi si atu kan dirhmun nain cucaah kan cawnmi Baibal hi ṭha tein ruah awk a tlak ngaingai. Kha caangli a dang a tangli hrilhfiahnak te kha caanglinak kha ngai hmanh u sih. Dal li caangli aw kan Pathian, zawmhtaih an sinak kha Pathian sinah a phakter. A ṭha tuk a Baibal ka van rel hmanh lai. Aw kan Pathian, zohhmanh, zawmhtaih kan si. An kan thangchiat hi An kan thangchiatnak hi anmah lu cungah tlunter law, annih zong ram pakhatkhat ah mualpho taktak in umter hna. Nehemiah Pathian minung nih Pathian sinah thla a cam i, Zohhmanh an kan zawmhtaihnak hi, asinain mu an kan zawmhtaihnak hi anmah lu cung bak ah um seh. Nehemiah nih cun cucaah cun a ṭha tukmi thil kan tuah kan ti zongah hin ralchanhtu hi Laitlang ah hin kum 54 khamhnak thawngṭha ka chim. Hi khamhnak thawngṭha hi minung nih a herh bikmi Pathian nih vawlei minung caah Vawlei ser hlan i a rak ruah cangmi le tuah awkah aa rak tinhmi a kawltung a si. Cu tluk i a ṭhami thawngṭha kan chim lio zong ah hin ralchanhtu an um ṭhiam. Matupi ka rak phak kai a ka ralchanhtu hna cu mu khuaruahhar bak an si. Pa si ṭan si cu. Zotung i ka rak um lio hna ah a ka ralchanhtu bak cu a min van chim ko ne law Reverend Salang an timi pa. Khuaruahhar taktak in Zotung ram i ka kalnak khua vialte ah ka hnung len a va kal dih i Rualuk nih a chimmi kha zum hrimhrim lo a ti ko hna cu khuaruahhar bak. Zotung ram tingsi ka um lio ah osu zung ah an ka au i an ka ṭhawl. Na kal lo si cun mi ṭhalo kut na tuar lai in an in velh lai ti si ko. E si le ka ti ka kal ve ko. Cucaah a ṭhawl bakin tingsi khua nan rak ka ṭhawl. Asinain khuaruahhar a simi cu mu kum 20 a rauh hnu ah Hakha ka um lio ah Tingsi khua in mi pathum an ra i ka sinah an chimmi cu zaangfah in kan zul ko. Tingsi khuami kan si. Kan pale chan ah thawngṭha bia an theithiam lo ruangah Tingsi khua in an rak in ṭhawl. Kha hnu ah khan an ti. Tingsi khua hi kan ṭhangcho kho hrim hrim lo i rawhralnak le kan panh cuahmah ko. Cucaah cun kan ruah lengmang tikah kan pale nih nangmah an in ṭhawl ruang a si ti kan theih i atu hi zaangfah kan in nawl, kan zul law, Tingsi khua ah ra law, kan tonmi chiatserhnak hi thla kan campiak law, thluachuahnak kan pe, an ti. An rak ka lak i ka va kal ko cu. Sia an that i cun a khua in rawl nak nak an tuai. Cuka Tingsi khua caah thla campiak. Kha ka chim duhmi cu a sunglawi i a ṭha tukmi thawngṭha kan phuan zongah hin ralchanhtu an um ṭhiamṭhiam timi kha Nehemiah nih a ṭha tukmi thil a tuah ko nain ralchanhtu pa Tobiah an timi pa nih zeitluk in dah zawmhtaih hna an lungrualmi cungah cing a kai lai i a cim dih ṭhan ko lai e cu tiang tiang cun zawmhtaihnak bia an chim ko cu. Cucaah cun a tanglei hrilhfiahnak kha ngai hna u sih law. Dal li cangkua anmah ruangah kan Pathian sinah thla ka cam. Hruaitu Nehemiah nun ah kan hmuhmi cu a fak taktakmi dohdalnak a ton tikah Pathian leilung a zohmi hi a si. Yeah. Ralchanhnak kan ton tikah hin mu a kan ralchanhtu lei zoh hi a fawi ngai te cu. Thinhun i lehrulh hna hi a fawi ngai cu mu. Atu nai ka chimmi kha Zotung ram an khuapi pakhat cu Calṭhawng a si. Calṭhawng khuai phung ka chim lio bak ah zuri pa nih a kedan bak in a rak ka cheh ko cu. A kedan bak in phu tiah van ka cheh ko. Khate hna kha ka ton. Hakha tlangval pa Valten timi nih a rak ka zulh i a thin a hung tuk i ka tho lai i ka va ṭhuat ko lai a ti. Thawh ai timi ai dai tein um ko law ka ti i keimah nih ka khap. Kha bantuk hi ralchanhtu zong kha kan ton caan um i khakha anmah kha ralchanh ve a fawi ngaingai. Sihmanhsehlaw Nehemiah nun ah zohchunh awk a tlakmi cu Zeitluk i ar an ralchanh zongah Pathian lei a zoh. Pathian sinah thla cam. Mah khakha a biapit khawh ning cu mu Pathian minung Nehemiah nun hi i zohchunh awk a tlak bak. Kha a tanglei rel hna usih mu. Dal li caang 16 zatceo dohdalnak ruangah a zatceo nih an kilven hna i a zatceo lawng nih rian kha an ṭuan. Ruat tuah u, mah hi thil hna hi a Baibal kha a bor van ka rel piak ta nik caang 16 eh zeizo o si caang 16 nak te kha. Cun hitihin a si, cu caan thawk in ka tlangval zatceo hna nih rian an ṭuan i a zatceo dang hna nih fei le phaw le leuk le ṭangphaw kha an i ken. Cun biaceihtu hna kha Judah chungkhar dihlak hnulei ah an um. Ruat tuah mu. Rianṭuantu hna lakah a zatceo nih ralthuam an i keng i a zatceo rian a ṭuantu kha an ven cang hna. A caancaan ahcun i kilvennak hna hi a herh ti. Rian ṭha kan ṭuan lio i an kan ralchanh i kilvennak zong a herh ko. Cucaah cun atu hi ka chim tawnmi cu AD kum 2000 hnu ah Pathian nih a ka pekmi rian cu thawngṭha bia kilven rian a si ka ti. Thawngṭha biadeu Laitlang ah a tam tuk cawnpiaknak deu Baibal ning a si lomi cawnpiaknak deu a tam tuk i cuka chungin thawngṭha biatak hi kilven zong a hau ka ti. Faith Defending Ministry timi hi atu hi ka kalpi cuahmah mi si. Thawngṭha bia chim lawng ai za lo. Thawngṭha bia hi kilven a hau. Zei ruangah a hmaan lomi cawnpiaknak mah kha chungin kan mi le hna hi kilven an hau. Thawngṭha biatak in kilven an hau. Cucaah thawngṭha bia chim tluk hi a biapimi cu thawngṭha bia kilven rian hi. Cucu Pathian nih a ka pekmi zong a si i cucu ka ṭuan cuahmahmi zong a si. Cucu atu i kan zohmi kha zoh hmanh law kulh a rawk ciami kulh an remh cuahmahmi an um lio ah a cheu hnar cheu hna nih fei le nam he cu rianṭuantu cu an ven hna. Zeicah ralchanhtu nih kha kulh an remhmi an duh hrimhrim lo. Rem hna hlah seh, an rian kha ngol hna seh ti an duh. Nehemiah nih nai sai kan rian kan ngol lai lo. Cucaah rianṭuantu lakah a zat cheu kha rianṭuantu kilvengtu ah Nehemiah nih a ruah cang hna. Khakha kan mitthlam zong cuan hna usih law khuaruahhar ngai si ti. A tanglei hrilhfiahnak van ngai hna usih law. Dal li caang 17 kut khat in hriamnam, kut khat in rian, a kan ralchanhtu Satan sinin kilven hngal loin kut hnih in rian kan ṭuan tikah voi tam nawn kan tlu i kan rilh tawnnak hi a si. A ṭha tuk hringhran. Hrilhfiahnak ka ṭialmi tete hi mu ka chim tawnmi pakhat cu mah hi study Bible ka rak tuah i ka ṭial a hrilhfiahnak ka ṭialmi hi a hung chuah tikah ka van rel i a ṭialtu ka si nain ka khuaruah a har. Mah hi hna hi zeitindah ka rak ṭial khawh timi kha ka ruah i zeicahtiah cun Thiang Thlarau nih a rak ka bawmh ngai. Hrilhfiahnak tawite felte ṭial khawhnak hna hi Pathian nih a rak ka pek. Cucaah cun hika ah caang hlei sarihnak kha aa zaangfahnak tein van kan rel piak ta rih hmanh mu. Khulremnak ding thilri a phurtu hna zong nih kut khatlei in rian an ṭuan i khatlei kut in hriamnam kha an i put. Ruat hmanh u, kut pahnih an neimi lakah khan kut khat nih hriamnam an i put, kut khatlei nih rian an ṭuan cu mu. Van ruat u law mah hi khuaruahhar thil a rak si. Cucu hrilhfiahnak ka ṭialmi ah khan a kan ralchanhtu Satan sinin kilve i kilven kilven hngal loin kut hnih in rian kan ṭuan tikah voi tam nawn kan tlu i kan rilh tawnnak si. Zumtu zong hi kan i kilvennak kut khat lei in kan i kilven a hau. Kut khat le rian kan ṭuan a hau Bawipa rian hi. Kut khat le kilvennak kha si a hau. Cu bantuk lungput hna cu kan neih khawh nakhnga hika hi a kan cawnpiakmi si. Dal li a donghnak hrilhfiahnak te van ngai hna u sih law. Dal li caang 20 le caang thum kan hnipuan kan i phoih lo. Ralram ah a ummi nih ralthawng phoih in civil mi bangin an tlongleng bal lo. Zumtu cu ralram ah kan um zungzal caah ralthuam i phoih man kan si lo. A ṭhat khawh ning. Tulio kan ram boruak ah hin kan nau le hriamtlaimi hna khi kan mitthlam in kan suai hna maw? An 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 hriamna an thilri zong an thuam zong an i phoih manh lo, an uniform hi. Phoih caan zong an nei lo. Maw? Cu bantuk bak cu si ti hi ka kan relmi hi. Rianṭuantu hna nih an thilri zong an i thleng manh lo tinak si ko. Cucaah zeitluk in mah an rak ṭuan timi kha a lang i cu nih a langhtermi cu kannih zumtu hna hi ralram ah kan um caah kan ralthuam hi i phoih manh kan si lo. Efesa dal ruk kha mu Pathian ralthuam tling paruk kha lak tu a kan timi kha Efesa cakuat hna kan cawn lio hna kha mu lungmili ministry he Efesa cakuat kan cawnmi hna kha rak ngai hmanh u. Efesa cakuat hi crusade kan tuahnak ah hmun nga hrawng ah ka cawnpiak cang. A ṭha lo lomi cakuat cu Efesa cakuat a si. Martin Luther zong nih Efesa cakuat bak ah ka dir ti ko cu mu. Cucaah cun cuka ah cun zeidah um ralthuam Pathian ralthuam tling timi ko. Zumtu cu ralram ah kan um caah kan ralthuam i chiah manh zong kan si lo. Ai phoih ding zong kan si lo. Hika ah Jerusalem kulhnak rian a ṭuantu hna cu an rianṭuannak thuam zong an i phoih manh lo i an i thleng manh lo timi Baibal cu a ṭha lawlaw kha. Cang dal nganak kan van zoh ta rih lai tlawmpal tein. Dal nga ah hin Nehemiah nih lamhchihmi hna zawn a ruahnak le a nun siannak kha langhter a si. Nehemiah cu Pathian minung a si caah zatlang nun ah a hmaan lomi thil, a dik lomi thil kha a duh bak lo i a remh. Cucu dal nga ah hin kan hmuh mu. Kha a tanglei hrilhfiahnak tete kha ngai hmanh usih. Dal nga caang khat in caang nga Jerusalem kulhnak vampang a rawkmi an remh cuahmah lioah ei awk ti le rawl an ngeih lo ruang le siangpahrang ngunkhuai pek awk an ngeih lo ruangah an tonmi harnak kong a tehmi hi a tenhmi hi khuaruahhar awk ngai a si. Ramchung mi mingei deuh hna nih a ngei lomi inn le lo le a fanu le fapa tiangin leiba ai ah an lak i a karhdawi in ti le rawl phaisa an i cawhmi kongah Nehemiah cu a thin a hung ngaingai. Caang ruk i hruaitu le biaceihtu hna kha a sik hna. Caang sarih. Oh, khatluk i a biapimi rian an ṭuan lio ah khan dawh cheukhat cu caan rem ah an rak lak bak ko cu. Mirum hna nih cu caan rem ah an rak lak i an ngeihmi hna kha a karh bak in an cawih hna i a chamnak a ngei lomi kha an fanu le an fapa kha sal an tlaih ko hna cu. Khakha Nehemiah nih a theih tikah hin fak tuk na sik hna. Atu zong hi zoh hmanh u. Kan ram hi tluk in dohthlennak ruah kan ram buainak le rawhnak hin nan thei ko lo maw? Kan ram thil man a san khawh ning san khawh ning cu mu khuaruahhar bak si. Ramdang i fale a ngei lomi hna caah cun mu kan ram nun hi a fawi lo. Kei zong hi mu ka fale panga an si ramdang ah pakhat hmanh ka kalter ve lo. Kannih cu Bawipa rian kan ṭuan lai ka ti. Ka fale zong zeidang rian kan ṭuan lai lo Bawipa rian kan ṭuan lai. Cu ramdang kal a hau lo ka ti hna i ramdang ah ahohmanh ka fale an um lo. Atu hna cu ka fale hi an pathum tein sianginn ah an kai. Fa hi panga kan nei cu mu. Pakhat nih Bible a kai i a dih cang. Va a nei fapa fa pathum an nei. Atu ai ka fale pathum an hi Bible sianginn an pathum tein an kai. Fale sianginn kai pathum nei hna hi mu a fawi lo. Kan ram dirhmun a fawi hrimhrim lo. Asinain Pathian nih kan herhmi a kan pek. Kan duhmi vialte cu nei lai atu kan ram dirhmun ah neih khawh si lo. Neih ding zong ruah ding si lo asinain nifatin kan nunnak hi kan herhmi a kan pek. Atu ah kan ram dirhmun i tluk a chiat lio ah Halkha nak hin chawdawr a tuahmi pawl nih caan rem ah la in zoh hmanh u. Ningcang lo tuk in an dawr thil hna anmah tein an ṭhan an kai. Khuaruahhar tak caan rem an la cu. Mah kha Nehemiah nih a duh bak lomi si. Khat tluk i rian ṭha an ṭuan lio i mingei pawl nih caan rem ah la in an ngeihmi chawva vialte kha eidin vialte kha a karh in an coih hna i chamnak an nei lo tikah an fanu le an fapa tiang kha leiba man ah a lakmi an lakmi kha Nehemiah nih a zoh tikah a thinlung a fak tuk i fakpi in a sik hna. Mah cucu dal nga ah kan hmuhmi si. Theih a hngerh bakmi si. Caang hranak kha van ngai hmanh si law. Dal nga caang hra ngol u sih. Kannih zong nih kan coih hna i a karh kan la bal lo. Cucaah a karh dawi i coih hi ngol u sih. A karh dawi i coih le sal kongah Chuahlanhnak dal 21 caang 1 in caang 6, dal 22 caang 25 in caang 27, Tlangbawi rianṭuannak dal 25 caang 35 in 46, Nawlpek ṭhannak dal 24 caang 10 in caang 13 fianternak zoh. A karh i chawva coih eidin coih hi Baibal nih a duh lo bikmi pakhat. Mah cucu kan ram ah hin atu hin an tuah cuahmah ko cu Khrihfa kan si nain ruat hmanh u mu. Baibal nih a duh hrim hrim lo. Cu ruangah caang hranak te kha a Baibal kha kan rel piak ta ning zaangfahnak tein. Keimah le ka unau hna le ka tlangval hna zong nih kan chawva le facang kha kan coih tawn hna dah kaw, a karhdawi in coih hi ngol u sih. Ah. Nehemiah nih cun amah nih a tuahmi bak kha chim. Keimah le ka tlangval hna zong nih mu kan chawva hi kan coih hna dah kaw. Rawl ei awk a ngei lomi cu ziah kan pek lai lo kan coih hna. A karh pakhat hmanh kan la lo. Cucaah cun a karh lak i thil coihmi hi ngol bak u sih. Pathian minung Nehemiah lungput hi tuzing ah hin Laimi nih kan zoh lengmang cu a herh taktak. Hi dal nga hi ṭha tein kan zoh a herh. A tanglei hrilhfiahnak vun ngai hna usih mu. Dal nga caang 12 biakamnak ka tuahter hna. Hihi a karhdawi i coih ti lo ding le an rak lakmi vialte zong khirh ṭhan ding i biakamnak a si. Zakia nih Jesuh sinah a let li in ka cham dih hna lai. Luka dal 19 caang 8 a timi bantuk kha a si. He Pathian minung nih cun biakamnak a tuahter cang hna. Khah, tu hnu ah cun zeitik hmanh a karh kan la ti lai lo tiah biakamnak tuah. Nan rak tuahmi hna zong kha khirh u. Biakamnak a tuahter cang hna. Cucu Jesuh le Zakia an i ton lio zong ah khan Zakia nih a tuahmi bak a si. Ningcang loin mi chaw ka lakmi cu a let li bang in ka cham ṭhan hna lai. Pathian lei ah sual ngaihchihnak hi kan kir ahcun kan kan rak tuah cangmi ṭhatlonak vialte zong kha ṭhatnak in kan thlen a herh timi hi fel tein hika zawn ah kan hmuhmi a si ti kha i chingchiah hna u sih mu. Tanglei ngai hna u sih law. Dal nga caang 33 Amen tiah an ti. A sullam cu kan hna a tla tinak a si. An tuah. Bia kha a taktak ah a cang. Ṭha tein ruah a herh ngaingai. Caang 33nak te kha a Baibal bia zong kha aa van kan rel piak ta law ngai usih mu. Ka puan eihmi kha ka thin i hi biakammi bangin a tuah lomi paoh Pathian nih a inn in siseh, a rianṭuannak in siseh, hi bangin tla, hi bangin tla lakin thing sehlaw lawnter siseh, tiah ka ti. Cun aa pummi vialte nih, Amen, tiah an ti i Jehovah kha an thangṭhat. Cun mizapi nih biakam bangin an tuah. Ah. Amen ti sullam cu aw na chim ning tein siseh kan hna a tla tinak a si. Cucaah cun amen pek hna hi mu ningcang lo tuk amen pek zong hi i ralrin ding si cu. Amen ti na tlak sawsawh si lo na chim ning bak in siseh. Cuticun an amen hnu ah zeidah a donghnak kan hmu? Cun mi zapi nih biakam bangin an tuah. Bia kha a taktak ah a cang tinak bak a si. Hi zong hi philh hlah usih. Pathian bia kan theihmi kan cawnmi hna hi a taktak in kan nunnak ah kan zulh i kan tuah cu Jesuh biachimmi tampi kha atu i ka lehmi Bible study Bible ah hin biafang ka hmanmi cu Jesuh nih ka bia a thei i aa nunpimi hna cu i nunpi timi biafang hi kei ka hmanmi biafang Bible ka lehnak ah nunpi Pathian bia kan theihmi hi kan nunnak bak ah i nunpi. Cucu ka hmanmi biafang hi a si ti zong kha thei law hi study Bible A ngeimi nih nan rel tikah khakha nan ton lengmang lai. I nunpi a herh. Kha a tanglei hrilhfiahnak kan ngai hna lai. Dal nga caang 15 Pathian ka ṭih i ka tuah bal lo. Pathian a ṭih lomi ram uktu nih cun phaisa hlei ah ti le rawl ngunkhuai kha an lak lioah Pathian a ṭihtu Nehemiah nih a la bal lo. Nihin kan vawlei nih hin Nehemiah bantuk Pathian a ṭihzahtu ram uktu hi kan herh ko rih. A ṭha tuk ti. Lai miphun hna nih Nehemiah bantuk hruaitu hi zeitluk in dah kan herh hna ti. Atu i kan ram dohthlennak kongkau te hna hin van ruat u law mu. Nehemiah bantuk a simi hruaitu hi zeitluk in dah kan herh. Hi kan ram buai le harsatnak kan ton lio le kan thi le kan lo le kan rawh kan kangh kan ut lio ah hin hruaitu cheukhat cu caan rem ah an rak lak ko cu. Phaisa hmuhnak caan rem ah an rak lak ko cu mu. Hruaitu cheukhat an dihlak lam an si lo. Cucaah cun Nehemiah lungput hna hi Laimi hruaitu lungput hi siseh law zeitluk in dah a ṭhat hnga ti. Nehemiah nih cun zeite hmanh ah ngunkhuai zong ka la bal. Tlang bawi eh mangki bawi nih an co hnga dingmi ram hruaitu nih an co hnga dingmi ngunkhuai zong ka la duh bak lo. Zeicah misifak zawn hi ka ruat. Hi tluk i sifahnak mi ram ah kum 70 sal kan tang. Kan hung tlung i kan khua le kan ram vialte rawk. Cu i rianṭuan an thokmi ah mi sifak tete thil ziah ka lak lai. Cu ngunkhuai zei ruang dah ka lak lai? Nehemiah lungput cu a ṭha lawlaw i mah hi lungput hna hi kan nei kho maw? Hi Baibal a cawngmi hna nih ṭha tein na ram kong hna ruat law Nehemiah lungput hna hi kan nei maw nei lo? Mah te i zoh hna usih mu. Kha dal nga a donghnak kan phan i ngai hna usih mu. Dal nga caang 18 ka la hrimhrim lo. Nihin zumtu cheukhat nih kan lak lo ding tiang lak kan timh lioah Nehemiah nih cun a lak ding a simi hmanh midang zawn a ruah caah a la hrimhrim lo. Caang 15nak te cu Baibal kha van kan rel piak ta ning a bor la phanak te. Asinain cu hlan i ram uktu hna cu mibu caah thilrit ngaingai an rak si. Phaisa sekel 40 relchih loin an changreu le an mitsur kha an lakpiak tawn. Cu hleiah an sinum kha mi cungah an i bawiter ngaingai. Asinain kei nih cun Pathian ka ṭih ruangah cu bangin ka tuah lo. A ṭha lo lawpi. Hlanlio ram uktu hna nih cun mu midang ca thilrit taktak ah an i cang dih. Kei cu ka si ve lo, ka tuah lo. Zei cuangah Pathian ka ṭih cu te. Pathian ka ṭih caah ka lak ding a simi tiang in ka lak. Pathian an ṭih lo ahcun an lak lo ding tiang an lak ve ai. Kan nung le democracy ṭham khat kan kal lio ah khan Chin pine cu Kawlram i Dai le pine vialte lakah ei-hmuar a tamnak bik pine si an ti cu te. Ṭih a nung nan ti maw? Hi thawng nan thei nan ngaihchia maw? Kei cu mu cu thawng ka theih ahcun ka chunglei mitthli hi a tla cang. Za za Khrihfa ai timi ram nih zei ruangah dah ei-hmuar corruption kan lak lo ding tiang i kan la. Nehemiah nih cun mu ka lak ding a simi zong Pathian ka ṭih caah ka lak lo. Mi zapi rawn a ruat, mi sifak zawn a ruat i a la ti lo. Hi bantuk hruaitu nih kan ram hi hruai hna seh law, ti ṭha tein ruat hmanh u. Cucaah cun tuzing kan cawnmi hi a ṭha law i Pathian minung Nehemiah lungput an zatlang nun i thil ṭhalo a hmuhmi a lung a fak. Cucaah a kawh hna i bia a kamter hna. Amah nih a tuahmi zong a chim. Ram uktu nih an lak dingmi a simi tiang i ka lak lonak hi Pathian ka ṭih caah a si. A ti bak. A lak lo ding lak cu chim hlah, a lak ding hmanh a la duh lo. Cu lungput cu tu zing ah hin kan nei kho maw? Ṭha tein ruat hmanh u. Ruat taktak hmanh u mu. Ruah awk a tlakmi taktak Baibal tu zing ah hin kan cawng. Kan nunnak ah hin ṭha tein kanmah le kanmah i check hna usih mu. Kha a ṭha tuk. Dal thum kan kal manh. Dal thumnak, dal linak, dal nganak tu zing ah dal thum kan kal manh i Nehemiah dal nga tiang kan phan lawmh awk ngai si. Kan cawnmi Pathian biatak hna hi kan zapi te caah Pathian nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen. A sunglawi ngaimi i hmuhtonnak Zoom hmangin kan nei ṭhan i Pathian bia ah kan i hawikomh khawh ṭhanmi cu a sunglawi ngaingaimi a si. Kan cawn liomi Pathian bia le atu kan ram sining he zohchunh tikah ni nikhat cu aa Ralkap uknak sal chungin kan luat te lai i kan khualipi le kan biaknak inn a rawkmi te hna zong hi remhnak caan zong a phan ve te lai i kha tikah khan kan i zohchun dingah a ṭha taktakmi Nehemiah cauk kan cawng i Babylon siangpahrang nih Jerusalem khualipi cu A nawl an ngaih lo ruangah Pathian miphun hna dantatnak ah Pathian nih a hman i khualipi inn vialte mei in a khangh i a kulhnak vampang zong a hrawh i temple zong cu vutcaam ah aa cang dih. Kum 70 hnu ah an saltannak in an kir ṭhan i Nehemiah hmangin kulhnak vampang vialte cu dirh ṭhan a hung si. Ezra hruainak in Jerusalem khualai fang ah Solomon nih a rak sakmi temple pi zong cu an van dirh ṭhan i kha kong kha atu hi kan cawn lio a si. Kan mitthlam zong in ṭha tein suai hna, suai kho hna usih law a ṭha ngai. Le cuticun hi Nehemiah hi Pathian miphun hna sal luatnak darkhing a tumpiaktu Persia siangpahrang ram 100 le ram 20 le ram 7 India ram tiang i a uktu siangpahrang kut tangah siangpahrang he naihniam taktak in khua a sami pa a si ti zong kha philh hlah usih law vawleicung thil ah zeihmanh baumi a nei lai lo. Siangpahrang inn ah a um. Sihmanhsehlaw cu a dirhmun ṭha taktakmi cu a chuahtak i thih zong thih khawhnak Thaba cikcek in rianṭuannak le dohdalnak karlak ah a khualipi a rawk cangmi kulh a dirh ṭhanmi cu ruah awk a tlak taktakmi Baibal pakhat a rak si hrimhrim ti. Cuticun kha kulh kha an van remh cuahmah lio ah dohdaltu zong an rak chuak. Le cuticun sihmanhsehlaw a rian cu an ṭuan cuahmah in van lim lai ah hin thil pakhat nizan i kan cawnmi dal nga a donghnak hna kha ṭha tein ruat hmanh u mu. Nehemiah nun sian ning. Ram uktu hna nih ngunkhuai an kholhmi zong a khawl duh hna lo. Rawl an lak tawnmi zong a la duh ve hna lo. Zeitluk in dah hi pa nun hi zohchun awk a tlak. Cun biaknak zatlang nun ah a rawk taktakmi miphun dang an ṭhitmi hna kha Nehemiah nih a ṭhenter dih hna nuva zong. Khate hna kha zohchun awk a tlak ngaingaimi a si. Tuzing hi dal ruknak kan phan i dal ruknak kong kha ka van rel lai i a tang hrilhfiahnak tete cu kan kal tawn ningin Abor nih a kan hrilhfiahnak te kan relpiak te lai i a herh a si ahcun a Baibal ca kan van rel caan te zong kha um te lai. Dal ruknak kong ka rel lai. Dal ruknak hi Nehemiah an rawiphiarnak le kulhnak vampang an limnak kong ṭialnak a si. A biapi ngaimi thil pahnih a um tinak si cu. Pakhatnak cu Nehemiah nih hin rawiphiarnak tampi a ton. A phunphun a ton ko. Cu karlak ah cun an rian belte an ngol bak lo i an kal i kulhnak an limnak kong a hung um i zeitluk in dah a ṭhat te. Rian kan i ot i kan lim hi a sunglawi taktakmi thil zeipaoh a si bantukin Nehemiah nih dohdalnak karlak ah rian a limnak kong kha dal ruk ah kan hmuhmi a si. Atu cu Abor nih a van kan relpiak lai i ṭha tein ngai hmanh si mu. Dal ruk caang khat in caang kua, ralchanhtu hna nih a phunphun in rawiphiar an timh len nain Pathian nih a huhphenh i a kilven caah lamkhat hmanh in hlawh a tling kho lo. An ruat hmanh u mu. Pathian nih a kilvenmi kha cu zeitluk i an rawiphiar i thah le hrawh an timh zongah a hlawh a tling. Ruat tu, atu lio vawleicung minung vialte kan mit ai futnak America kong hai nan ruat bal maw? Nizan ah khan FB ah ca ka post i USA le vawleipi caah a sunglawi ngaimi ni ceu dawh a chuak ṭhan ai tiah ka post i minung 700 leng nih like an tuah i minung 70 leng nih comment an tuah. Zeiruangah tiah cun vawleicung mit ai futnak pakhat a si caah a si. Tea Party ah President aa cuhmi nu kan theih ko li kan theih ko i a min zong hi ka chim bal lo i chim zong hi ka duh tuk lem lo. Ar party ah aa cuhmi pa Donald J. Trump hi zeitluk in dah rawiphiarnak a ton mu? Di pawl nih hin president aa cuh khawh lonak dingah a phun phun in a sualnak an kawl. Pakhat hmanh a hlawhtling lo. A donghnak ahcun voi thum tiang thah an timh. Meithal in voi hnih bak an kai, a voi thumnak cun an kap manh lo. Asinain a hlawhtling hlei lo. A donghnak ahcun America President ah a hung cang ai. Ruat hmanh u mu. Rawiphiarnak a phun phun thah tiangtiang in an timh. Asinain hlawh a tlin lo caah nizan i ca ka post mi ah USA le vawleipi caah a sunglawimi ni ceu dawh a chuak ai ka tinak kha si. Amah kha pumpak in ka ṭanh lo, an party kei cu ka ṭanh bal lo. Zeicahdah ka ṭanh ti ahcun Pathian le a biatak dirpi a timtu pa a si timi lawng lawng hi ka hngalhmi si. Cucaah Pathian le a biatak dirpi a timtu pa Donald J. Trump hi a ṭanh lotu vialte cu Laimi lak zongah khuachia nih a hlenmi bak an si ko. Zei minung an si zongah pa si ṭa an si pekah Khrihfa upa an si pekah zei bantuk minung an si zongah khuachia nih fak tuk in a hlen cangmi an si ko. Zeidang dang um lo. Khakha kan theih a herhmi si. Zeicah Pathian le biatak ṭan. America policy na theih lo ruangah an i hruainak na theih lo ruang te ka theih a herh lo, a thei zong ka thei fawn lai lo, asinan kha kha ka theih herh lo. Kei ka theihmi cu pakhat lawng si. Pathian le a biatak ṭan a timtu pa si. Cu lawng lawng ka theih. Khatlei ah D party cu zeidah an si? Policy tampi le thil ṭha tampi an tuah ko lai nan. Zeidah si? Pathian le a biatak a ralchanhtu an si ti fel ten ka theih. Pathian le a biatak ralchanhtu bak an si. Zeicaah? FB zong ah ka ṭial khan an hmu ko lo maw? Pa le pa, nu le nu i ṭit umnak hi Bible nih zeiti nan thah bak hna lai ti si. Biakam hlun ah. Biakam thar zong ah Paul nih Rom cakuat ah a ṭial ṭhan hoi. Cucaah cun khate hna ṭanh i dirpi i timh tluk i khuachia nih a hlenmi an um ti lo. Cucaah cun tuzing ai ah FB pakhat ka rel tikah ka hmuhmi cu America i D party a ṭanhtu pastor vialte in nan rian i ngol u an timi ka hmuh i comment ka tuah i za ah za in ka hnatlakpi ka ti bak. I ngol bak ding an si ko, anmah zong mon pastor sinak an mu phuah zong a hau lo, anmah te ngol ding an si. Zeicah Pathian le a biatak ralchanhtu hna ṭanh ve cu khuaruahhar thil pakhat a si ti kan theih a hau i cucaah tu zingah kan van cawnmi hna zoh hmanh u. Khatluk in thil ṭha a tuahmi pa Nehemiah cu ralchanhtu le rawiphirtu an nei. Zaangfahnak in aa bor caang hnihnak te kha van rel ta ning. Dal ruk caang hnihnak kha ngai tuah usih. Sabalat le Geshem nih ra law Ono rawn i khua pakhat ah i tong u sih tiah bia an ka cah. Asinain ka cungah ṭhatlonak tuah kha an timhmi a rak si. Oh, zei ṭhatlonak kha an timh ko cu zeidang a si lo. Ra sehlaw cuka ah cun kan thah colh lai ti bak ka si. Miphun luatnak himnak ding ca i a ṭha tukmi rian a ṭuantu Nehemiah cu rawiphiartu a nei i thah timtu a nei ko. Cu bantuk cu si. Ruat hmanh u, America le a vawleipi caah thil ṭha tuah a timtu Donald J. Trump cu rawiphiar a si thah an timh ko cu mu. Kha bantuk thil te hna kan cawnmi Bible he zeitluk in dah aa lawh ti van ruat hmanh u law khuaruahhar ngai si. Sihmanhsehlaw hrilhfiahnak ka ṭialmi te hi Bible nih a rel cang lai ka van rel ta ve lai mu. Ralchanhtu hna nih a phunphun in rawiphiar an timh len nain Pathian nih a huhphenh i a kilven caah lam khat hmanh in hlawh a tling kho lo. Donald J. Trump zong mu lam kip in a sual an kawl tazan cuai. Pakhat hmanh a hlawhtling lo. Thah tiang an timh meithal in voi hnih an kah. Voi thumnak ka an timh ṭhan a kah hlan an tlaih manh. Ruat tuah u. Mah se pakhat hmanh hlawhtling lo atu cu America president ah aa cang. Cu bantukin Nehemiah zong hi rawiphiar a si thah an timh nain a hlawhtling lo i a donghnak ah a rian cu a lim ko. Ah, cucu kan cawnmi Baibal hi ṭha tein kan zoh i atu kan boruak le vawleipi umtuning hna hin kan theih a herh taktakmi a si. Ka van peh rih ko lai mu. Atu i America D party nih kum li an uk chungah hin vawlei hi zeitluk in dah ṭih a nun? Raldohnak in a khat. Mu van ruat tu. Donald J. Trump a ṭuan lio ah khan voi khat hmanh vawlei cungah hi bantuk in a nganmi raldohnak a tlung bal lo. Mi midang cu van chim loin Israel a dohtu Arab vawleipi he zong remnak ser khawh, daihnak ser khawh. Cucaah cun dakaw USA le vawleipi caah a sunglawimi ni a chuak ka tinak si cu. Vawlei a derthawm ngaimi ṭihphan in a khatmi kha Zei ruangah a tuah di party hna ruangah bak a si. Kan vawlei derthawm ngai umnak chan America te hna economic ah fak tuk in an tlak i an ṭumnak le mu America hi atu han di pawl hi tling ṭhan hna sela America cu a thuk bikmi muihnak ah super power ram a si kho ti lai lo. Mah khakha Pathian nih a hngalh ca dah kho. Atu thil hna si si mu. Cu zong kan theih a herh ngai. Kan Bible cawnmi le atu lio kan tonmi thil hna a van i lawh khawh ning hna i ruat law khuaruahhar a si. A tanglei hrilhfiahnak ngai hna usih. Dal ruk caang hra in caang 14 ralchanhtu hna nih fimzer ngaiin midang i rawih riangmang in rawiphiar an timh ṭhan nain a hlawhtling hlei lo. Ah, van ruat hmanh u. Ralo i tong si an ti an a kal duh lo than ka tim ti a theih. Midang kha an i roih ṭhan fimzer taktak in sihmanh in cu zong ca a hlawhtling hlei lo. Ruat hmanh u. A ngaingai ah kei cu mu. Donald J. Trump kha a tim tu zong hi di nih an roihmi bak si ko. A sualnak an kawl i tazan soi an ngah lo tikah a donghnak cu amah than tim si ko. Midang an roih ko cu. Thah thah a hmangmi thah a thiammi hna kha an roih ko cu mu. Kha bantuk te hna kha ruah u law ṭha tein khuaruahhar ngai. Atu kan cawnmi Nehemiah hi ra uino rawn i tong usih an ti nain than ka timh tiang hngalh ko. Ka cungah thil ṭhalo tu an timh than ka timh tinak si. A kha hlawh tin lo tikah midang kha an hlan ṭhan i midang hlan chom in amah khan rawiphiar ṭhan si zong cu a hlawh tling hlei lo. Khakha kan cawnmi Bible hi ruah awk a tlak taktakmi si. A tanglei hrilhfiahnak ngai hna usih. Dal ruk caang 15 ni 52 thla hnih hmanh a tlin hlan ah Jerusalem kulhnak an lim khawhmi hi Pathian thil ti khawhnak ruang hrimhrim ah a si. An lim kum hi BC 444 September ni 21 ah a si. A va ṭha ve ti. Jerusalem kulh hi ni 52 ah an lim. Van ruat tu. Le Babylon cozah nih a rak hrawh lio ah hin a dihlak cun a rak hrawk ve lo ti cu a fiang ko mu. Asinain kulh hi a dihlak hrawh a hau lo. Cheuthum cheukhat an hrawh zongah a chung ummi an him lo ti cu a lang ṭhiamṭhiam. Zeicah a rawhnak zawn pe an lut lai i a chung ummi cu an nu tawng an thah hna lai cu ral nih. Cucaah cun a dihlak cun a rak rawk ve hlei lo i cu ruangah cun ni 52 chungah a rawhnak zawn a dihlak in an remh khawh i Jerusalem kulhnak vampang cu BC 4 4 4 444 September ni 21 ni ah an lim ai. Mah hi hna hi study Bible ah hin ṭha tein ka ṭial khawh ve cu mu. Zeicahtiah cun ka chim cang kha. Mah hi study Bible ka timhlamhnak hin kum nga ka rau i Kaa zohchunhmi Mirang Study Bible hi phun sarih a si i cu phun sarih lakah a biapi bik in kaa zohchunhmi tu cu phun thum a si. Dex Annotated Reference Bible le Priory Study Bible le John MacArthur Study Bible. Mah kha hna kha ka zoh hna i aw hitin maw thil a rak si timi kha ka hmuh i cu ka hmuhmi chungin mah hi ka tuahmi si. Mi tampi nih na lehmi kha hna an ti i ka let lo. Kan hnunglei i kai pumhnak maw Ngalang khua i an pastor pa hna nih kan na lehmi Bible ka let lo. Hi si ta i Bible Mirang ta direct in ka lehmi si lo. Asinain Mirang nih an tuahmi tu cu kaa zohchunh. Keimah te i hrilhfiahnak hi ka tuah ve mi si ee ka ti. Aw Simon tiah a lau ve cu mu. Pathian nih kum nga chung a ka hruai ve i Thiang Thlarau nih a ka bawmh i cuticun hihi ka tuahmi si. A hrilhfiahnak tawi tete i ka ṭialmi hna hi zeitluk in dah sullam a neih i man a neih mu. Kha zong kha kan theih chih a herh ngaingai. A ngaingai tiah cun Nehemiah kha kum 12 dawh a rauh cu mu. Kum 12 a rauhmi kha Nehemiah cauk hi dal 12 si cu mu. Van ruat hmanh tawi tein no kum 12 kha. Zeicah vampang kulh lawng kha si lo. Nehemiah a rauhnak kum 12 a rauhnak hi thil tampi tuah hau. An zatlang nun ai rawkmi remh ding le an biaknak ai rawkmi remh dingmi kha tam tuk a um caah kulh a remh dih hnu zongah saupi a rau rih timi zong hi kan theih chih a herhmi a si i cucu tawi tein Bible nih a ṭial. Cucaah cun kei zong nih hrilhfiahnak hi mu tawi tein ka ṭial nain man a nei ngaingaimi a point hi kan theih chih a herh ngaingaimi si. Kha atu cu dal sarih kan phan ka rel lai. Dal sarihnak hi Nehemiah nih Jerusalem ah uktu a chiahnak le saltannak in a kirmi hna kong ṭialnak a si. Hi pa nih hin thil a tuahmi hi zeitluk in dah a ṭhat? Kulhnak a rem i a lim hnuah kulh chung i khua a sami hna caah uktu pakhat hnu pakhat a chiah ṭhan hna. Zeicah amah cu Persia ram siangpahrang sinah a kir ṭhan lai. A biakam ning tein a kir zong a kir ṭhan Nehemiah. Cucaah a um ti lai lo caah a um lo hnu zongah Jerusalem kulh chung a ummi minung cu ningcang te i khua an sak khawh nakhnga ding caah uknak lei zongah ramkhel lei zongah Nehemiah hi a ṭuan i uktu rian zong a ṭuan i amah kha ram uktu si cu. Cucaah a um lo hnu i ṭha tein uk khawh nakhnga uktu hna kha Nehemiah nih ṭha tein a rak chiahnak kong kha le Saltannak in a rak kirmi hna an min a ṭialmi hna hi khuaruahhar ngaingai si ti. Cu kong cu dal sarih ah hin kan hmuh. A tanglei hrilhfiahnak ngai hna usih. Dal sarih caang hnih Hanani le Hananiah Pathian a ṭihzah bikmi Jerusalem uktu dingah Nehemiah nih a ruahmi an si. A Bible kha zaangfahnak tein aa buar van kan rel piak ta ning mu ka zawn te hi. Ka unau Hananiah le ralhruang hotu Hananiah cu Jerusalem kha ka ukter hna, zeitintiah zumh awk an tlak i mi vialte chungin Pathian a ṭih bikmi an si. Nehemiah nih uktu a thim ning hi ṭha tein ruah u mu. Ahodah a thim? Pathian a ṭih bikmi. Kei cu mu, atu kan ram, kan Lairam, kan Chinram ka zoh zong ah hin ahodah uktu a ṭha bik lai timi hi a fimmi, a thiammi kan ti ko lai nain cu zong cu a si ko lai nain kei a ṭha bik ka ruahmi Pathian a ṭih bikmi an si. Cucaah cun kan hnulei zong ah khan atu Bible kan cawnnak zong ka chim cangmi tu ah ka van chim ṭhan lai mu. Laimi kan pa Dr. Lian Huk Sakhong mifim ramkhelnak lei ah tampi a theimi si mifim a si ṭha an ti ko asinain Pathian a ṭih lo. Zeitin na Pathian a ṭih lo ti ka theih. Raldoh lio ah cun crusade tuah lo ding a ti bak ko. Eh he he. Cu tluk Pathian ṭihzah lo cu ka ti ko. USA i civui pian neihnak zong a phung a chim i a phungchim zong pakhat hmanh ka ngai duh lo. Zeicah Pathian a ṭih lomi phungchim cu a ṭha hrimhrim lai lo ka ti ko cang. Cucaah Pathian a ṭih lomi cu zeitluk an fim zong an thiam zongah ram nih thluachuahnak a hmuhnak a hman hrimhrim lai lo. Zeicah Laimi cu Khrihfa ram kan si. Khrihfa a si lomi cu mu a poi lo. Japan te hna, Tuluk te hna, Khrihfa an si lo. Ram a ṭhang ko, ṭha ko. Asinain kannih cu Khrihfa kan si. Lelevan sertu Pathian a biatu kan si. Cucaah cun uktu zongah Pathian a ṭih lomi nih cun Lairam hi thluachuahnak he an hruai lai lo. Cucaah tu ka hmuh ning. Cucaah Nehemiah nih a um lo hnu i ram uktu ding a thimmi hna cu an fim le fim lo kha si loin an thiam le thiam lo kha si loin zeidah si? Mi vialte chungin Pathian a ṭih bikmi an si. Zeitluk in dah i zohchunh awk a tlak i cawn awk a tlak ti. Ṭha tein nan ngaih i Nan theihmi bia midang sin zongah share thluahmah u. Chinmi kan ram caan ho dah uktu a ṭha bik lai Pathian a ṭihmi an si lai. Cu ka ṭhami an si lo. America ca zong ah dah ṭha bik lai Pathian a ṭihmi si lai. Mu. Di party zong Pathian ṭih hna selaw an ṭha ve ṭhiamṭhiam ko lai. An minung pakhat hmanh ka hua hna lo. Ar party zong ahohmanh minung ka duh hleimi ka nei lo. Kei ka duhmi cu Pathian a ṭihzahmi, a bia a ṭanhtu. Mah khakha hika tuzing kan cawnmi hi zeitluk in dah a ṭhat te? A tanglei hrilhfiahnak ngai hna usih law. Dal sarih caang li in caang 73. Hika zawn i minung le an ngeihmi thilri le an thilpek ca chungah an ṭial i Jerusalem temple chung chiah dawh a simi hi Ezra dal hnihnak he aa lawhnak a um. Zoh hmanh u law, a caang hi caang 73 tiang si si mu, dal sarih hi. A caang a tam ngai, asinain a cahmai cu a tam lo. Zeicah? Caang khat kha i caang 13 hi ka van rel hmanh lai. Zattu fapa hna 847, Zakkai fapa hna 760, Binnui fapa hna kha hitin a ṭial i an min le an minung zat, an hruaitu min le an minung zat kha a ṭial a ṭial i list ṭha tein a dongh tiang a ṭialmi hna hi kan Bible hi khuaruahhar Bible Bible pakhat cauk pakhat a rak sinak cu minung min hrelh lo bak i an tefa hna a rak ṭialnak hna hi ruah awk ah a rak tlak taktakmi a si ti hi kan theih a herh i kha a tanglei kha kan van zoh ṭhan hna lai i dal sarih cu kan lim colh ko lai. Tawi tete an si ko. Kha van rel seh Labor nih. Dal sarih, caang 70, sui dal rik 1000, cuai ruk hrawng a si. Ha, a tanglei zong rel chih rih ko poi lo. Dal sarih, caang 71, sui dal rik 20,000, cuai 150 hrawng a si. A tanglei zong van rel rih ko. Dal sarih, caang 72, sui dal rik 20,000, ton khat reng lo a si. Ṭha tein kan ruah a herh ngaingaimi cu kan theih zong a herh, ruah ti cu kan theih a herhmi cu an rak pekmi mu Jerusalem khua i temple timhlamhnak ca i an rak pekmi sui le ngun umtuning hi ṭha te i ruah tikah hin zeitluk in dah a rak tam. Cucaah cun Pathian an rak ṭihzah tikah hin Pathian sin i an hmuhmi an sui ngun Pathian ca i pek an sian ning hi tuzing ah kan hmuh. Zumtu hi Pathian nih zeizat dah a kan pek ti kan theih hnu cun Pathian sinah pek hi sian lo khawh a rak si lo. Atu ah hin Pathian sin i pek a hngal lomi le a siang lomi hi zei bantuk zumtu dah an si ti ahcun Pathian nih zeizat dah a ka pek ti a hngal lotu an rak si cu. Pathian nih cun nang le kei hi zeizat dah rak kan pek? A ngeihmi dihlak. Johan dal thum cang 16 ah Pathian nih vawlei hi a dawt hringhran caah a fapa ngeihchun te kha a pek. A fapa a pek a ti lo. A ngeihchun. Only, Bible ah, only begotten son. A dang a um lo. A ngeihmi dihlak a kan pek. Cu a kan pekmi a ngeihmi dihlak a fapa Jesuh nih vailamtahnak thing cungah a nunnak dihlak a kan pek ṭhan. Ruat tuah. Cucaah cun cu kong fiang te i a theitu hna nih cun an nun ah siannak nun a um colh i. Pathian man nih hi tluk a ka pek ahcun kei nih a ram caah zeizat dah ka pek khawh lai timi nun hi zumtu nih a ngeihmi si. Khakha tuzing kan cawnmi ah hin kan caah zeitluk in dah a rak ṭhat. Hi tluk i sui darit thongkhat, sui darik thongkul, sui darik thongkul an pekmi a tam khawh ning cu khuaruah a si. Ton khat bak a si, cuai za le 50 a si, cuai ruk hrawng a si, a van ti a ton bak i ton khat cu van ruat law a men lo. Kha tiang tiang pek khawhnak kha Nehemiah nih a ṭhit hruaimi hna Pathian miphun nunnak a rak um ti hi tuzing ah hin a thar in kan theih cu a sunglawi ngaimi si. Dal riatnak ka van zoh lai i dal riatnak hi Ezra nih nawlbia a relnak le buk ultho an tuahnak kong ṭialnak a si. Cu ca dah kaw Nehemiah cauk hi a hlan ahcun Ezra cauk a si tiah Ezra cauk le Nehemiah hi fonhmi a rak si an i ṭhen bal lo. A uk nih kha uk khat a rak si Ezra ti an ti. A hnu ah Jerome nih a uk nih a ṭhen a ṭha ko ti atu Nehemiah kan cawnmi hi Jerome nih a rak ṭhenmi si cu mu. A hlan ah an rak ṭhen. Cucaah cun hika ah Nehemiah cauk ah aho min dah langhter riat ah Ezra timi pa kha a rak lang ṭhan cang cu. Cuticun zeidah Ezra nih a tuahpiak ti a hna ti ahcun nawlbia a relpiak hna i a hrilhfiahnak zong a pek hna. Khakha a tanglei hrilhfiahnak kha Abur nih van kan relpiak sehlaw kan ngai hna lai. Dal riat caang hi thla sarihnak nikhat nih muko tumtho an ngeih caan September 27, 444 BC a si. Ah, kulh an lim kha kan chim cang kha mu. Zeitik ah dah an lim timi kha BC 444 September ni 21 ni ah a si cu mu. Atu i tho an neihmi hi September ni 27 ah kha ruat hmanh u. Kulh an van lim in zarhkhat bak a kal ah tinak si cu. Hika ah hin muko tum muko tum tho timi an rak nei i tho ti cu Laimi nih Kawl holh kan i lak i puai kan timi kha si cu. Muko tum puai, Lantak puai kan ti, Deuthlam puai kan timi puai vialte kha kei ka lehmi Baibal ah Laimi nih kan neih komi midang holh hman ka duh bak lo. Kan neih lomi tu cu a herh ahcun midang holh zong kan hman lai ta ka ti. Cucaah ka lehmi Baibal ah hin puai timi vialte ka hloh dih cikcek i tho timi kha ka hman. Laimi kan pipu chan ah an rak neihmi holh fang sul a sum a sunglawi taktakmi holh pakhat si. Man ngei mai tho timi kha si. Cucaah cun kan hnunglei FB an rak ṭial i Laimi thopuai kan hmang an ti. Ziah tho nan ti hnu puai nan ti ṭhan. Puai timi cu tho pei si cu. Cucaah tho na ti hnu ahcun puai ti hlah. Na ti ding ahcun tho kha um ko seh. Laimi tho ti ko u. Laimi puai ti ko lawlaw ko u. Tho puai ti cu a sullam pakhat man nei lomi ka ti hna i aw a si maw ka ngaithiam kan ngaithiam maw tiah comment ka tuahmi kha an rak ka leh ṭhan. Cucaah Laimi cu kan holh zongah kan tlau, kan biaknak kan tlau, kan miphun ah kan tlau, kan ca zongah kan tlau. Mah hihi Laimi caah kan tlaunak chung i kan i hrimh ṭhan khawh nakhnga Baibal ka ṭialmi ah hin Laimi nih kan hman bal lomi cafang cung i a khuh tete ka tuahnak zong hi Laimi nih kan ca kan tlau tuk. Cucaah hihi kan tuah a hau ka ti. Tu hi ka tuahnak zong ka si mu. Cu ruangah cun tho an rak tuah i cu tho cu muko tum tho si. Muko nih hin Pathian miphun Israel mi hna caah sullam a rak nei tuk i Moses nih a hruai ramcar i kum 40 an um lio ah khan mu muko tum thawng bak nih hruai hna. Voikhat lawng an tum ahcun hruaitu lawng an chuak. Voihnih an nolh ahcun mibi an chuak cang. Cun ralkhel tum in an tum ahcun ralring tein ral do khomi an um. Cucaah muko nih sullam a rak neih tuk caah muko tum tho hi khika ah Nehemiah nih kulh a lim hnu ah Ezra hruainak in an nei ti kha kan hmuhmi a si. Kha a si le tanglei a ngai hna usih law. Dal 8 caang 4 donh hlei. Hihi King James, King James Version ah pulpit ti a si i a voikhatnak Baibal ah a langhnak a si. Yeah, mah khi khi ṭha tein mel King James hna neimi Bible in man zoh u la maw? Pulpit timi kha hika a voikhatnak bak a langhnak si. Laiholh ahcun donhlei ti a rak si cu. Pulpit cu biakinn ah an donhleimi si cu mu a sang cu. Zapi ṭhutnak he ai ruang lem lo. Sang deuh in an van donhlei cu. Cucaah donhlei timi mah kha pulpit timi mirang ah a langh a voikhatnak si timi zong hi chinchiah awk ah ai tlak ngaimi pakhat a si. A tanglei hrilhfiahnak ngai hna usih. Dal 8 caang ah mi vialte an dir. Hmaizah upatnak le toidornak langhternak a si. Si ee, ṭha tein ruat law mi vialte zong kha an dir cang. An hmaizah an upat hna. Khakha an langhternak a si ti kha kan hmuh i cuticun kha zoh u law a tanglei hrilhfiahnak te kha kan ngai hna lai. Dal 8 caang 6 an kut an thir. Pathian thluachuah hmuh hmelchunhnak a si. Kutkhir hi kan tuah bal lomi a si tawn nan Laimi nih a caan atu lio ahcun kha kan kutkhir hna usih law an ten thlir i hallelujah au hna usih an ten au i mai te hna hi a ṭha ko. El tuk ding cu a si lo mu. Kan tuah bal lomi si ca kan i ziak lo ti ding zong hi a si lem lo. Zeicahtiah kutthlir timi hi Baibal ah a rak um a ko i Pathian thluachuah hmuh hmelchunhnak phunkhat a sinak kha kan hmuhmi a si. Kha a si le caang riatnak te hi a van rel ṭhan sal ngai tu a si. Dal 8 caang 8 fiang tein an ral an fianter. A ngaitu nih ṭha tein an theih i sullam an hngalh khawh nakhnga caah a si. A ṭha tuk hringhran zaangfahnak tein a Baibal te zong kha caang riatnak kha van kan rel piak ta ning aa bor. Cun cauk, Pathian nawlbia cauk kha fiang tein an rel i a sullam kha an fianter. Cuticun an relmi kha an fianter lengmang. Ṭha tein ruat hmanh u. Baibal hi an rel, cu hnu an fianter. An relmi Baibal kan fianter. A ṭha tuk. An rel zong ah aw fiang tein an rel a ti. Baibal kan rel ah hin biafang te i rel hi a biapi taktak. Cucaah cun a si men lai. A voikhatnak Malaysia ka rak phak ah hin mu. Pulpit i Baibal ka rel tikah hin a ka sawmtu pa nih hin a ngaih lengmang tikah ziah hi biafang a khek tuk i a relmi hi the nuam tuk a ti si lai cu. Amah hi awkhumhnak stereo neimi a si. Cuka ah cun kha sayapa zaangfahnak tein stereo ka nei hi Baibal hi rel law na aw ka khumh la a ti. Cuticun ka leh tharmi Baibal kha ka rel i Biakam Thar kha a dihlak in ka rel. Ka aw a khum. Cucu atu tiang hin an ngaih cheukhat nih an phone an khum i an mit in Bible rel aa ngah aa manh lomi na nih khan an hnachiat ah an hman i Bible ka relmi kha atu tiang a ngaimi an um. Mah kha kha biapi ngaingai Bible kan rel te kan fiang le fel tein biafang kheh te kan rel hi a herh i cucaah hi ka zawn ah kan hmuhmi cu fiang tein an rel i voikhat a sullam kha an fianter. Cucu si atu i study Bible ka leh ka tuahmi hna hi mu. Bible a sullam ai tinhmi fiang te i chim. Cucu hika Nehemiah nih a tuahmi hi a ṭha lawlaw i mi zapi hmai ah donh sang ah a dir i mi zapi zong an rak dir ve. Cuticun Bible cu fiang tein a rel hnuah a. A relmi Baibal kha a fianter. Hrilhfiahnak a pe. Mah hi a ṭha lomi phungchim kan timi cu Baibal kha rel i fianter kha si. Duhmi paoh chim ding si lo. Nihchuak capo hna saih lengmang ding zong si lo. Laimi evangelist lakah nihchuak capo saih a hmangtu zong an tampi khi. Zapi nih cun ngaih nuam an rak ti an ni lengmang hi ṭhan ti cu aw. A ngaingai tiah cun phungchimtu nih Pathian bia hi ṭihzah upatnak he kan chim. Cu kan chim kan relmi cu Bible cu hrilhfiah ding a si ko. A dang tang kip kawi i va lak le va, va, va chim chih kan timi zong hi a caan caan ahcun hihi khuachia nih Laimi phungchimtu a kan hlennak a si rua tiah ka ruah caan hna a tam ngaingai. Cucaah kei zong hi atu cu kaa ralring tuk cang. Tahchunhnak bia zong chim ka hmang ti lo, ka chim manh lo. Bible ka rel lai, ka relmi Bible ka hrilhfiah lai, ka fianter lai. Cu lawnglawng cu atu hi ka kal. Cucaah Nehemiah nih mah sorry, hika Ezra nih a tuahmi hi zeitluk in dah a ṭhat timi kha kan hmuh i A tanglei hrilhfiahnak kha van ngai ta rih usih law. Dal riat caang kua an ṭap lengmang. An theihmi Pathian bia nih an sualnak a hngalhter hna caah a si. Si ee. Pathian bia hi ṭha tein kan rel i kan fianter ahcun a ngaitu nunnak ah rian a ṭuan tawn. Khanih khan an sualnak hngalhter hna i hika an ṭap lengmang cang ti cu. Ruat hmanh u, revival dawh tlun cu hihi revival bak a tlung tinak kha a si. A tanglei ngai rel hna usih law. Dal riat caang hra ngaihchia in um hlah u, Pathian nawlbia an rak zulh lo caah a si. He nan ngaihchia le rak ṭap hlah u. Zei ruang ah dah si Pathian nawlbia kha an rak ngaih lo caah a si ti kha hika a Bible te zong kha zaangfahnak tein caang hranak kha kan rel piak ta lo a bo. Cuticun, cuticun amah nih kal u law a thau kha ei in a thlummi kha ding u, zeihmanh timhpiak a si lomi kha covo kua hna u, zeitintiah nihin hi Jehovah caah ni thiang a si. Nan ngaihchia hlah u, zeitintiah Jehovah lawmhnak cu nan ṭhawnnak a si, tiah a ti hna. A ṭha tuk ka ngaihchia hlah u. Thil thlum kha ei ko, zeicah thawngṭha pe nan theih cu Pathian bia nan theih. Nan sualnak nan i hngal, nan ṭap a ṭha, a za cang, atu cu lawmhnak in khat u. Thil hna kua hna u, i ṭhen hna u. Nihin hi lawmhnak ni si ee. Jehovah nan i lawmhnak kha nan ṭhawnnak bak a si, tiah a ti. Kha a tanglei dal riat hrilhfiahnak a donghnak te kha van ngai ta usih law. Dal riat caang 14 ṭialmi kha an hmuh. Ezra nih a relmi Cathiang ah bukulh tho kong an theih tikah an tuah colh. Hi tho hi kum 40 chung ramcar ah cawlbuk i an um philhlonak tho a si. A va ṭha te kha a hramthawk kan relmi ah khan muko tum tho an hmang. Atu cu zei tho dah an hman ṭhan? Buk ulh tho timi an van hman ṭhan ai. Mah hi tho hi a sullam zeidah a si? Israel mi Moses nih Izipt sal cannak hi a luatter a a chuahpimi hna ramcar i kum 40 an um chungah khan chawlbuk tang lawng lawng ah kum 40 khua an sa. Mah cu philhlonak hi an hmanmi bukulh tho kha atu ah Ezra timi tlangbawi zong a si i nawlbia cawnpiaktu zong a simi pa nih khan cu pa hruainak in cu bukulh tho cu an hmang ti kha Baibal ah fel le fiang tein kan hmuh i kha zeikhom hmanhsehlaw dal kuanak khi phul dang in van kal tu u sih. Ka rel lai. Dal kuanak khi aa pummi mibu hna nih an sualnak le an pipu hna sualnak le an siangpahrang le an hruaitu tlangbawi hna le an profet sualnak vialte kha nganhmi um loin an phuannak kong ṭialnak a si. Ruat hmanh u. Khati cathiang an fiang tein an rel i an hrilhfiah i an sualnak an van i hngalh i an ṭah tikah a donghnak ah zeidah a chuak kan ti ahcun an miphun pumpi an sualnak, an siangpahrang pawl sualnak, an tlangbawi pawl sualnak, an rak ṭhat lonak vialte an sualnak ruang i khat le khat le sal an tannak te hna kha an van hngalh tikah sual phuan thlacamnak kha dal kuan hei ko mei cu ruat tu a tang le hrilhfiahnak rel zong a hau tuk zong si lo. Khan i khan kan lungfim ter seh law Laimi phun nai kan sualnak zong Pathian sinah chian hau si. Atu i kan hruaitu cheukhat na zu le sa dingmi ei dingmi zong an tam tuk. Cucaah cun ram hruaitu kan ti, ramkhel kan timi hna zong, hriamtlai kan timi hna zong kan palhnak kan sualnak vialte hna si Pathian sinah ngaihthiam hal i ngaihthiam hal thlacamnak hna kan neih hi zeitluk na herh mu. Cucu dal kua kan hmu i kha a hrilhfiahnak kha a bawl nih kan rel piak seh law. Dal kua caang khat in caang 38 fiang tein Cathiang an relpiak hna i fiang tein a sullam an hrilhfiah hnuah Cathiang nih anmah le an pipu hna le an hruaitu le an miphun pumpi sualnak kha a hngalhter hna hnuah sualphuan thlacamnak hi aa thawk. A dikmi sualphuannak nih hin Pathian he kan karlak ah a rawk cangmi hawikomhnak kha a tharchuah tawn. Cu bangin Pathian miphun hna nih an sual an phuan tikah Pathian he an i pehtlaihnak le hawikomhnak a rawk cangmi kha tharchuah ṭhan a si. Ah, cu vial cu si ko cu. Dal kua cu cu vial si ko cu hrilhfiahnak dang zong um lo mu. Atu ah ka chim cang kha. Cathiang hi fiang tein kan rel i cu kan relmi cathiang cu kan fiang tein kan hrilhfiah ahcun cu cathiang ṭhawnnak nih cun a ngaitu nunnak ah rian a ṭuan i an sualnak a hngalhter hna i cu hnu ah cun zeidah a chuak? Sual phuan thlacamnak. Mu? Ah, confession mirang nih an ti. Phual sual phuannak thlacam kha a rak chuak cang. Mah cu dal ko ah hin a dihlak in kan hmuhmi si. Ruat tu. Cucaah cun Nehemiah cauk dal kua chungah dal riat nih a chuahpimi kha dal kua ah dal riat ahcun Nehemiah nih sorry, Ezra nih cathiang fiang tein a rel. A relmi cathiang fiang tein a hrilhfiah, a fianter. Cu nih cun a ngaitu thinlung ah rian a ṭuan tikah an ṭap, an sualnak an i hngal. Cu nih cun zei theipar dah a chuah? Dal kua ah sual phuan thlacamnak a chuahter ai. Cu sual an i phuanmi cu zei? An pipu hna, an hruaitu hna, an miphun pumpi in an rak tuahmi sualnak kha Pathian sinah phuan duhnak a chuahpi ai. Mah hi Chin miphun lakah in zeitik ah dah a phak ve te lai ti? Ruah awk a tlak taktak kan cawnmi Bible si. Cucaah cun tuzing ah hin kha cu vial cu si rih seh law Nehemiah cauk hi atu hi thaizing ah lim khawh kan i zuam cang ko lai. Aw si, thaizing belte hi ka ngaithiam u law ka rak chim cangmi kha thaizing hi US visa atu i ka umnak Kuala Lumpur i US Embassy ah kan kal i visa interview ka tuah ni seh. Zingka te kal ding an tin ka theih. A ka hruaitu pawl nih kan zingka te kan kal lai an ti. Cucaah cun thaizing hi kaa manh deuh lo i kan cawn manh lo a si zong le kip ah ṭha tein tonnak kan nei hna lai i thla zong nan ka campiak, ka lawm ka campiak rih u. Thaizing US visa ah ka lut lai. Interview kan tuah lai i thaizing ah a phi a chuak colh ko lai. Ralru te ah Pathian nih a hna tlak a ka lanhter le lawm awk a hna tlak rih lo i a ka lanhter lo rih a si zong le kan ram ah hin atu hi December thla dongh tiang program full in ka nei cang i khakha tuan Pathian nih a ka duh si lai cu. Pathian nawl si ko seh mu. Thla tu ka campiak law thaizing tu cu kan i mah kaa manh deuh lai lo ti ka thawng ka van in thanh hna i tuzing kan cawnmi cu a ṭha lo lo te. Ezra hruainak i Bible cathiang an van rel an hrilhfiah tikah an sualnak an i hngal an ṭap. A phiang chuakmi cu miphunpi caah sualphuan thlacamnak a chuahter. Zeitluk in dah a sunlawi ti kha tu ah kan theihmi hna hi kan miphun lakah hin zeitik ah dah a tlun ve te lai timi ruahchannak he hi Pathian hi kan dihlak ca Pathian nih a thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Sunglawi ngaimi caan ah kan van i tong ṭhan hna i lawmh awk ngai a si. Nizan zing kha hika ah US visa ka lut i cu ruangah cun kai manh lo i US visa hi Kawlram ah kan hnunglei kum 15 hrawng ah khan voi thum ka rak lut i ka rak sung. A voi thum ten ka sung. Le US visa hi luh zong khi ka rak tim bal ti lo nain Malay ka phak hnu ah hin hawikom cheukhat nih Malay hin a fawi deuh dah kaw timi kha an ka ti lut ṭhan ko law an ka ti tikah a si tak rua ka hei ti. Hawikom hna nih ruahnak cheuh chommi in tutan hi ka hei tuahmi kha a si. Nizan zing cu kan va lut i biahal zong um lo, pek khan rak kan tim hrim hrim lo tinak kha a si i cucaah cun kan va kal i a rauh zong kan rau lo. I tu lio hi visa kan pe kho lo ee an ti e kan hei ti ve ko. Ticun Pathian a hna tla rih lo ka si hi kan ti i si US i Laimi sinah hin hmaiton i biatak khamhnak thawngṭha chim hi Pathian nih lam a kawl ahcun chim ning law ti zong cu ka duh ve ko nain a si thiam lo caah Zoom bang tu in Pathian biatak kan chim kho ṭhiamṭhiam. Atu lio vawlei cu kan theih bantukin hitihin internet hmangin Pathian bia ah hawikomhnak kan neih khawhmi tu hi a sunglawi ngaimi a si. Le cuticun tuzing ah hin kan van peh kho ṭhan. Tihni zing ah kan phaknak valkua kha a ṭha ngaimi a si i zeicahtiah cun hika i sualphuan thlacamnak an neihmi hi rel lengmang a phumi Baibal pakhat a si mu. Sualphuan thlacamnak dalkuanak kha Nehemiah le Ezra hmang i saltannak in a kirmi mibu hna he an sual an phuang i kan siangpahrang hna le kan tlangbawi hna le kan mirum hna kan pi kan pu hna nih an rak sual cang i cu kan sualnak cu kan ngaithiam law tiah i Ezra hmang in hika ah hin i sualphuan thlacamnak an nei i revival kan timi ṭhanghnak nganpi a tlung. Le cuticun tu zing ah hin dalhra ah hin zeidah a hung phan ṭhan kan ti ahcun a tlang ka tarmi study Bible a tlang ka tarmi zong cu biakam an fehter tiah a Bible tlangtar ah khan kan hmuh i zeicahtiah cun minung nih a sualnak aa ngaihchih i Pathian lei ah a kir tikah hin hmailei ah cun Pathian biakam kha a buar ti nakhnga lo biakamnak fek timi kha sual ngaihchihnak nih a chuahpi zungzalmi a si. Cucaah sual ngaihchih timi hi kan rak tuah cangmi aw a ṭhalo tuk e a poi tuk e ka rak tuah cang ti i hngalh lawng hi a si lo i cu sual ngaihchihnak nih cun hmailei ah nun thar i nun duhnak kha a chuahpi. Mah cucu tuzing ah dal hra i kan hmuhmi cu si. Hihi philh lo ah a ṭha ngaingai i Ka van rel lai a tanglei fianternak tete cu Abur nih khan ṭuanvo a lak te lai kan ngai te lai i Dal hranak khi biakamnak ca a fehtertu hna le an fehtermi biakamnak kong ṭialnak a si. Cucu fel tein kan theih a hau i ahote nih dah biakamnak cu an tuah? Asile an tuahmi biakamnak cu zeizei dah a si timi kha dal hra ah hin kan hmuhmi cu a si. Kha a tanglei hrilhfiahnak kha Abon nih rel sehlaw ngai hna usih mu. Hra caang khat in caang 27. Hi caang ah hin minung 80 renglo biakamnak ca a fehtertu an min cio kha ṭial a si. Ye, kha zoh hmanh u law an min kha ṭial dih ko ka khi mu. Caang hnihnak ah Seraiah, Azariah, Jeremiah ti te hna, Pasur, Amariah, Malkhishia timi te hna hi an min i fel tein Baibal nih a rak ṭial tawnmi hi kan Baibal kan Pathian bia hi zumh a rak tlak khunnak zong a si. Min hrelh lo bak i hiti a rak ṭial a herhnak te hna hi a um. Zeicahtiah cun Pathian sinah an kir i atu hnu ahcun Pathian biakam kha hrawk ti loin kan fehter lai ti tu an min list tiang a lakmi hna zong hi kan theihfian cu a herh taktakmi a si. Kha a si le a tanglei kha ngai hna usih law. Dalhra caang 28 in caang 39. Hi caang ah hin zulh le tuah awkah biakamnak a phunphun an tuahmi kong kha ṭial a si. Hi ṭha tein mah hi ngaih a herh ngai. Cuka ah thil pakhat ka van rel manh lai mu caang 31 ah khan. Cun rammi hna nih Sabbath ni ah zuar ding thilri siseh ei awk phunkip zuar awkah an ratpi i Sabbath ni ah siseh, nizarh ni ah siseh, cawnpiak loin kum sarihnak ah loram thil chuak hna la lo ding ah leiba vialte cawh lo dingin chiatserhmi si hmanh si hmanh ṭih loin biakamnak kha an ser. Pathian miphun hna nih an zulh hrimhrim awk a simi nawlpek pahra lak i a palinak Sabbath ulhnak kong hna hi mah hi Sabbath hin rak ul duh lo cu ruat hmanh u law. Cu ruangah cun Babylon i kum 70 sal an tan zong kha sal an tan chung vialte an ram nih Sabbath a rak ul ti kha kan cawn kha mu. Ruat hmanh u. An ram nih Sabbath a rak ul. Kum ruk lo rian an ṭuan a kum sarihnak kha dinhtak ding timi kha an duh hrimhrim lo. Kum Sabbath zong an ul lo, ni Sabbath zong an ul lo i. Cucaah cun hi kong ah in ṭha tein kan theih awk a herhmi cu kei zong hi Laimi nunning hi ka zoh lengmang i poi ka ti bikmi cu zarhpi ni kan hman ning hi si. Laimi hi zarhpi ni khualtlawn a hmang taktakmi kan si. Mu. Mizoram vialte a zarhpi ni khual a tlawngmi cu Laimi lawngte an si ko cu. A tuah Lairam zong an si bak ko cu mu. Hi motorcycle hna kan van nei cio i zarhpi ni zong an motorcycle khual a tlawngmi an hei tam khawh ning. Halkha ah khualtlawn a chuakmi an tam ning, a hong lutmi an tam ning. Mai ka zoh tikah hin, aw, kan ram cu thluachuah hmu ding ahcun kan har ko mu ka ti lengmang mi si. Cucaah zumtu hi zei bantuk zumtu dah a si timi a tahnak tampi lakah pakhat cu zeitindah zarhpini hi a hman timi kha a tahnak pakhat si. Zarhpini kan hman ning nih hin zei bantuk zumtu dah kan si ti kha a langhter ti nai kan theih a herh taktak mi si mu. Kha a tanglei dal hlei khat ah a kal colh ko. Ka van rel lai. Dal hleikhatnak hi Jerusalem khua chungah khua a sami hna le Jerusalem leng lei ah khua a sami hna kong ṭialnak a si. Kha Jerusalem khua chung lawng ah si loin lenglei ah Judea ram ah, Samaria ram ah, Galilee ram ah khatikhan khua sa ding an si tikah ahodah khua chungah khua sa lai, ahodah leng ah timi kha mah hi dal 11 ah hin kan hmuhmi a si caah cu kong cu Abor nih a tanglei kha a hrilhfiahnak kan relpiak hna sehlaw ngai hna usih mu. Dal 11 caang 1 Khuathiang. Hihi Baibal ah a hman voikhatnak a si. Kanaan ram hi ramthiang Holy Land tiah hman a si tawn. Khua le a ram kha khuadang le ramdang nakin a thiang deuh tinak cu a si lo. Cu ram le cu khua i um dingah miphun caah a thimtu Jehovah Pathian cu vanmi hna nih a thiang, a thiang, a thiang tiah an thangṭhatmi Isaiah dal 6 caang 3, Biaphuan dal 4 caang 8 le amah Jehovah hrimhrim nih voi tam nawn keimah ka thian bangin nannih zong thiang ve u a timi a si caah a thimtu a thian caah a thimmi ram zong ram thiang ti a si i a thimtu a thian caah a thimmi khua zong khua thiang ti a si. Cu bangin Biakam Thar ah a rocotu si dingin Khrih ah a thimtu Pathian a thian bangin a thimmi kawhhran le zumtu pumpak zong mithiang tiah kawh an si. A ṭha tuk e. Sau nawn in ka van hrilhfiah hi mu. Ṭha tein theih a herh ngaingai. Jerusalem khua kha zei ruang theng ah dah khuathiang tiah min a bun tiah cun amah Jerusalem ruangah a si lo ti hi theih pek a ṭha. Hi Kanaan ram hi ram thiang ti zongah ti lengmang Holy Land ti a si cu mu. Kha zong kha ramdak nakin a thian khunnak a um hlei lo. Asinain a thiang timi a hrampi taktak cu a thimtu Pathian kha a thian caah a thimmi ram zong a thiang. Jerusalem zong hi Pathian nih a min umnak ding i a thimmi khualipi a si caah a thimtu Pathian a thian caah a thimmi zong a thiang. Mah hihi Biakam Thar zongah fel tein kan hmuhmi a si. Laimi nih Khrihfabu tiah min kan rak bunhmi kha mu. Mirang holh i church timi in a ra i church timi kha Laimi nih Khrihfabu tiah kan rak ti. Ka lehmi Baibal ah pakhat hmanh ka hmang duh lo. Zeicahtiah cun Falam Baibal a leh a lettu cu kanmah Hakha peng Mizo khuapa Dr. Hre Kio si. Dr. Hre Kio nih hin HBA kum khat ah voi khat an neihmi Bible conference ah a rak cawnpiak hna i kei zong ka khualtlawnnak in kai ton caah ka ngai ve. Hakha Lungbiakinn ah a si. Le cuka a rak chim ka theihmi cu Mirang nih chat an timi hi ka theihmi holh lakah a sining taktak hi a lettu cu Mizo lawnglawng an si a rak ti. Mizo nih kawhhran an rak ti cu mu. Pathian nih a kawh i a hran te i chiahmi thleidanmi tinak si. Cucaah Dr. Hre Kio nih hin Falam Bible a lehpiak hna tikah Falam Bible ah kawhhran a ti ve taktak ai. Cucaah Falam mi nih Khrihfabu an ti bal lo, kawhhran an ti ko. Cuticun Bible ka leh tikah zongah hin kawhhran ti ko si tiah a chektu minung pahra hna he Hakha ah mah hi kan tuahmi si. Keimah private ruahnak si lo. Ti ko si an ti e kan ti. Cu caah cun atu i Bible ka lehmi kawhhran kan ti. Cu kawhhran cu Bible nih mithiang a ti ai. Zei ruang ah mithiang a ti tiah cun a kotu Pathian kha a thian caah a kawhmi zong a thiang. Cucaah pumpak zong kha Bible nih mithiang a ti cang ai. Mizo holh kan i lak riangmang i thianglawr thianglawr kan timi hna hi mu. Mithiang lak ti ding si ko. Mizo holh theng hau lo. Jesuh a rat tikah mithiang a lak lai. Cucu si. Cucaah cun a kotu Pathian a thian caah a kawhmi pumpak a thiang i a kawhhran zong hi Bible nih mithiang a ti. Cucaah cun Kanaan ram hi ram thiang a tinak cu a ram a thiang an si lo, a kotu Pathian a thian caah. Jerusalem zong khua thiang timi cu amah a thian ruangah tinak si lo, a kotu Pathian a thian ca si. Temple zong kha hmun thiang timi kha zeidah a si? A thiangmi Pathian umnak kha an thleidan caah hmun thiang kha thil kal ning kha fel tein kan theih hi a herh ngaingai mi si ca sau nawn i ka van hrilhfiahnak ka si. Kha a tanglei hrilhfiahnak ngai hna usih. Dal 11 caang 2 Jerusalem i um dingin him tein kulhmi Jerusalem ah a thar in mibu umter ṭhan a herh bangin mi pahra ah pakhat lengmang ding an si i pakua kha khuadang ah um ding an si. Hmm. Tha tein ruat law atu cu Nehemiah hmang in kulhnak vampang an lim. A chungah him tein um kho cang. Cucaah minung pahra ah pakhat lengmang cheuhra cheukhat khakha Jerusalem kulh chungah khuasa in a um dingmi kha an van thimnak hna a sinak kong kha ṭha tein thei hna usih law atu cu khakha khua chung um lai. Cucun pa pakua hna kha Jerusalem kulhnak lenglei ah khan khua an sa lai ti kha felfai te thil an timhlamhmi hna hi i zohchun awk a tlak taktak. A tanglei ngai hna usih mu. Dal 11 caang 3 in caang 24. Hi caang ah hin Jerusalem ah a rak um cangmi zatlang caang 3 in caang 9, tlangbawi caang 10 in caang 14, Levi mi caang 15 in 18, kutka cawngtu caang 19, temple zohkhenhtu Nethin mi caang 21 le midang dang caang 22 in caang 24, Asaf fapa hna, Ezra dal 2 caang 41 fianternak zoh. Hmm. A ṭha tuk khi Abur hi hika hrilhfiahnak kan ṭialmi a rel le vei zong a thiam ngai cang i lawmh awk ngai ngai si. I midang nih hmailei ah nan zoh dingmi cu si timi te lawng a umnak ah hin caang tinak kha si ti kha thei zungzal u law si a pinah pathum pakua caang thum in caang kua tinak si caang hra in 14 hei ti te hna khakha hmailei zongah i thiam le thei i timh hi a ṭha ngaingai. Zeicah kannih Khrihfa kan simi cu kan i hrambunhnak taktak cu Baibal a si caah Baibal ṭha tein kan zoh tikah hin a rel zia zong kan thiam hau i cun a bik takin hi bantuk study Bible cu a hlei in kan thiam a hau, kan cawn zong a hau i kan neih bal lomi kha Pathian zaangfahnak thawngin a hmaisa bik ah keimah lehlam nih ka hei tuah mu. A ngaingai te study Bible tuah ding hna hin kei cu ka tling lo cu. Fel tein kaa hngalh ko, asinain kan herh tuk ruang ka tuahmi a si. Hmailei ah midang nih hi nak ṭha deuhmi zong an rak tuah te ko lai. Khakha atu a hram kan bunh tikah hin a rel zia zong kan thiam cu a herh ngaingaimi si. Fel le fiang tein aa bor nih a kan rel piak lawm awk ngai si. A tanglei hrilhfiahnak kha ngai hna usih law. Dal 11 caang 25 in caang 26. Hi caang ah hin tuan i Judea ram chung khua hna caang 25 in caang 30 le Benjamin caang 31 in 36 mi hna le Judah mi midang um, umnak khua kong kha a chim. Hmm. Bible hi a rak ṭhatnak bik cu ka chim cang bantuk hin Pathian nih a miphun hna umnak ding Kanaan ram i an um tikah hin ningcang te i khua an sak an um khawh nakhnga mipi umnak le tlangbawi pawl umnak ding le siangpahrang pawl umnak ding timi te hna temple an van neih hnu temple ahcun ahodah khua sa lai timi te hna ningcang tein Pathian nih a rak sermi a rak tuahmi hna hi khuaruahhar a si. Atu cu saltannak in an rak kir i Jerusalem kulhnak vampang Nehemiah hmaan a van remh a laifang i Jerusalem temple kha Ezra hmaan an van dir an van lim tikah khuasak tintuknak ah ningcang te i thil a kal khawhnak kha hika ah kan van hmu i kan van theihmi hna a si i zeitluk in dah sullam hi a rak neih mu. Duh paoh i cawlcangh le nun kha rak si lo, ningcang te khuasak nun kha Pathian nih a miphun hna sa a rak tinhmi si. Kannih Khrihfa zong hi cu bantuk kan si awk si ti zong hi kan i hngalh a herh ngaingaimi si. Kha rel hna usih a tanglei kha. Dal 11 caang 30 Beersheba, Jerusalem thlanglei meng 32 ah a um. Hinnom rawn, Jerusalem nitlak thlanglei ah a um. Oh, mah hihi a ca a Bible zong ka van rel ta hmanh lai i Zo Zo Zanoah Adullam le a khua hna le Lakhish le a ram, Azekah le a khuate hna ah an um. Cuticun Beersheba in Hinnom rawn tiang in khua an sa. Kha an khuasaknak hmun a van ṭialmi Beersheba timi kha khuazei dah a um? Jerusalem thlanglei meng 30 le meng hnih ah a hlang ah cun meng 30 le meng hnih hi. Cuka tiang in Pathian miphun saltannak he a rak kirmi hna kha khua an saknak kong a van chimnak a si. Hinnom rawn timi te hna Jerusalem nitlak thlanglei ah ummi khaka tiang ah khan saltannak hi a kirmi hna kha atu cu Kanaan ram ah khuasak hram an van thok cang ti kha a van chimnak a si. A tanglei te kha van ngai ta rih usih law. Dal 11 caang 32 Anathoth, Jeremiah umnak khua a si i Jerusalem chaklei meng thum ah a um. Oh, si. Eh, Prophet Jeremiah hi minthang ngaimi rak si ve cu mu. Zeicahtiah cun Jerusalem i siangpahrang Hezekiah a cal bak ah a sawh ngamtu cu amah hi si cu. Amah nih a chim ning tein dawh Babylon hna sal an tan cu zeicah an i ngaihchih duh lo. Babylon han i pe u, i pe u, i pe u la nanmah zong nan nung lai i Jerusalem zong a him lai ee a ti an duh lo tikah Jerusalem kha a kulhnak vampang a hrawhnak le mei inn nganpipi Babylon nih a khanghnak le an siangpahrang pa zong a mitmu pahnih bak an coih baih hnuah Babylon i sal an hruainak kha mah hi Jeremiah nih a chimmi an duh lo ruang si cu. Cucaah cun Anathoth timi khua hi cu profet miralṭha a si vemi Jeremiah hmangin chimmi kha an duh lo caah a si. Cucaah Anathoth cu Jeremiah umnak khua kha a rak si. Jerusalem nitlak sorry Jerusalem Jeremiah umnak khua a si. Jerusalem chaklei meng thum aa hlat lo. Jerusalem in meng thum te lawng lawng a si i suimilam pakhat kal a si ko. Cuka ah a rak um timi kha hika a chim duhnak a si. Dal 12nak kan man zoh lai i ka rel lai. Dal 12nak hi tlangbawi le Levi mi hna le Nehemiah nih kulhnak vampang a pekchanhnak le temple ah ṭuanvo a latu hna kong ṭialnak a si kha atu cu Nehemiah cauk a donghnak lei kan phan zuahmah cang lai. Cuka zeidah an rak tuah timi kha dal 12 in kan van hmuh i a tanglei hrilhfiahnak ngai hna usih. Dal 12 caang khat in caang kua. Hi caang ah a ṭialmi tlangbawi le Levi mi hna hi BC 538 hlan i kum 100 dengmang ah Zerubbabel le Joshua sinah a rak kirmi Ezra dal 2 caang 2, caang 36, caang 40 kha an si. David nih khan bu 24 ah a rak ṭhen hna. Ukhatnak chanrelnak dal 24 caang 4 nain hika ah 22 lawnglawng chim a si. Oh kha ningcang tein Jerusalem temple i rian an ṭuan khawh nakhnga ding caah an rian an rak i phawt ning le an rak i zamh ning ah khan David nih cun bu 20 le bu li ah a rak ṭhen hna nain atu cu saltannak in an rak kir tikah an tlam a tling kho lo i bu 20 le bu hnih lawng an i cang cang. Cucu Jerusalem temple ah ningcang te i rianṭuantu nih an rian cio tlolh lo bak hi an ṭuan khawh nakhnga ding caah rian an i phawtnak he aa pehtlaimi kong a si ti kha kan philh lo awkah a ṭha taktakmi a si. A tanglei hrilhfiahnak ngai hna usih law. Dal 12 caang 10 in caang 11. Hi caang ah hin tlangbawi sang phunkhat Joshua in Jadua tiang a ṭial hna. Caang 20 le caang 2 fianternak zoh. Oh, an min list a lak lengmang mi nih hin Zeidah a langhter tiah cun Baibal hi zumhtlak a rak sinak mu. Fel tein an min a langhter ko. Kan Laimi kan Khrihfa tuanbia zongah hin cauk ah Pasitor anih nih hmaisa bik a rak ṭuan ti te hna hi a min list kan lak tawn. Khua kip ah Centenary lungphun, Jubilee lungphun hi biakinn pawng ah zoh law aho nih dah a rak thawk ti an min kha fel tein ṭial a si zungzal. Cucaah Baibal nih hin fel tein min a rak ṭialnak le a langhternak a chan zong hi zumh awk a tlakmi tuanbia a si. A si taktakmi tuanbia a si. Phuahchommi tuanbia a si lo, ṭawnchommi Mirang nih meat an ti cu ṭawnchommi tuanbia a si taktak lomi mitthlam i an suai chom i an siter chommi a si. Cu bantuk menmen cu kan Bible hi a rak si lo. Historical fact timi a si taktakmi thil a cang taktakmi si tinak hngalhnak caah an min hna hika i a rak ṭialnak a si ti kha kan theih a herh taktakmi a si. Kha a tanglei kha ngai hna usih law. Dal 12, dal 12, caang 12, Joiakim, Jeshua a changtu tlangbawi sang a si. A a Bible he ka van rel ta hman lai. Cun hi hna hi Joiakim nun lio ah tlangbawi an chungkhar hruaitu an si. Serai chungin Meraiah, Jeremiah in Hanaiah kha bantuk a kal thluahmah cang i cucu tlangbawi rian hi duh paoh i ṭuan khawh a si lo. A thim i thim chom zong a si bal lo. Asinain zeidah rak si ti ahcun a tlangbawi a pa si ahcun a fa kha tlangbawi si. Khati khan an i chang thluahmah ti kha hika ah fel tein a ṭialnak kan si. A tanglei kha ngai hna usih law. Dal 12 caang 16 Zekhariah a min a thang taktakmi profet a si. Ezra dal 5 caang 1. Ti a hmaan bak hi pa hi a min a thangmi bak profet pakhat a rak sinak kong kha caang 16 ah khan a dang te khan a van ṭial i Ido in Zekhariah timi hi himi Zakaria hi a min a thang bakmi profet no profet ralṭha profet tam deuh hi profet deu ah an i cang cu. Zeiruang dah minung mithmai zoh somin siangpahrang mithmai zoh chom le mirum hna mithmai zoh chom in bet puan a hmangmi hna um cu. An chiatnak ding le an ṭhat lonak ding an hmuhmi zong an phuang ngam lomi minung mithmai zoh ve phuangtu an um cu. Tu lio ah kan ram ah minung mithmai zoh phungchim mi hna kan um bantuk a si lai cu. Cucaah cun kha karlak ah minung mithmai zoh bak lo i profet miralṭha minthang hi an tam lo. Cuka lakah cun hika Zekariah timi hi a rak um ti kha kan hmuhmi a si. A tanglei hrilhfiahnak ngai si law. Dal 12 caang 20 le caang 7 in caang 43. Hi caang hi an remhmi Jerusalem kulhnak vampang kha Pathian sinah pekchanhnak an ngeihnak kong ṭialnak a si. Mibu kha phu hnih ah i ṭhen in Jerusalem khua kha hlasak pah in an vel i an i ton hnuah a sunglawi taktakmi rawldanghnak kha an tuah. Hihi Nehemiah hmangin a ngan taktakmi thlarau lei ṭhanghnak a tlunnak a si. An i lawmhnak thawng kha lamhlapi tiangin an rak theih, tiah a ti. Caang 43. Oh, kha kha ka zawn te khan cafang te ṭhangh timi kha khoma cunglei te khan a ṭial mah zong hi palhmi a si. Mah hi ṭi hi a lo tawn. Computer hi ṭi timi hi a dang te chiah a haumi an si. Zeicah Mirang nih khan a tang dehmi ṭi khan nei lo. Kan chiah chommi a si tikah hin a caan caan ah hin computer pakhat le pakhat kha ai thlen tikah khan a lo tawn. Hihi palhmi si theih a herh ngaingai. Ha, atu cu zohhmanh u law. Biakam Hlun ah hin Nehemiah hruainak in ṭhanghnak nganpi a rak tlunnak cu Nehemiah nih a kulhmi vampang Pathian sinah pekchanhnak an van neih i rawldanghnak nganpi. tampi an van tuah i cuka i an lunglawmhnak cu zeitindah a si timi kha caang 40 le caang thumnak ah khan a hung lang i zaangfahnak tein ai aborzah kan rel piak ta hmanh mu caang 40 le caang thumnak kha. Cu ni ah cun raithawinak nganpi an pekchanh i an i lawm ngaingai, zeitintiah Pathian nih lunglawmhnak nganpi in an lung kha a lawmhter hna i nu le ngakchia tiangin an i lawm. Cuticun Jerusalem lunglawmhnak cu lamhlatpi tiangin an rak theih. Ah, hihi revival tiah Mirang holh kal i hlan i Lai holh ah cun ṭhanghnak a si. Ṭhanghnak kan ti ko i Mirang zong nih awakening zong an ti ve i cucu i ṭhanghnak tinak ṭhiamṭhiam a si i cucaah cun biakam hlun ah saltannak i an rak kir hnu i revival nganpi a tlunnak cu Nehemiah hma hruainak hmang a si. Nehemiah cu Pathian minung bak a rak si sa. Kan ram zong ah hin mu Pathian minung hruainak hmang in ṭhanghnak he tlung tawn Lai ram ah. Taha kan theih awk si. 2004 ah Halkha i ṭhanghnak a tlungmi zong kha mu khuaruahhar ṭhanghnak. Cucaah cauk ka rak ṭial i a liannganmi ṭhanghnak Lairam ah tiah a cauk min kha ka bunh i ka rak ṭial. Hakha ṭhanghnak hi vawleicung ṭhanghnak ahcun a ngan pawl a si lai tiah ka zumhmi cu a peh bak in dahawh zan 200 le zan 90 le zan li kan i pumh cu van ruat hmanh u. A peh bak in zan khat hmanh kan lak ah aa felh lo. Zan 200 le zan 90 le zan li bak kan i pum. Pathian mi hmanmi a phun phun hna nih thawngṭha an chim. Evangelist lawng si lo pastor hna lak zongah Pathian mi hmanmi hna nih thawngṭha kan chim i keimah zong nih hin zan 100 le zan 20 hrawng cu ka chim ve. Mu. Cucaah cun ṭhanghnak kan timi hi hruaitu an rak um tawn ti kan thei i hika ah Biakam Hlun ṭhanghnak ah an hruaitu pa cu Nehemiah a si ti kha kan hmuh i cu ṭhanghnak cu a ngan tuk hringhran i lamhlapi tiangin an rak thei. Cucaah kan ram ah hin atu zong ah hin ṭhanghnak hi zeitluk in dah kan herh rih. America i atu Lai Chin Baptist Church pawl zong hi zeitluk in dah revival le ṭhanghnak hi an herh timi zong hi kan theih a herh taktak mi si. Kha zeikhom man siseh law atu cu a tanglei a hrilhfiahnak te kha kan van ngai ta rih lai i 12 a dok dal 12 a donghnak kan ngai lai. Dal 12 caang 44 in 47. Ṭhanghnak nih a chuahpimi theipar cu phungning te le ningcang tein temple biaknak a kal khawh nakhnga an ṭuanvo cio lungtho tein an ṭuan khawhmi kha a si. Ṭhanghnak nih hin theipar ṭha a chuahter zungzal mu. Mizoram hi Khrihfa kum 100 an si tiangah khan a ram pumpi bak culin ṭhanghnak voi sarih a tlung. Kannih Lairam ah cun kum 100 kan si tiangah khan a ram pumpi cul i ṭhanghnak hi a tlung lo. Ti tluk a si. Voi khat mah tlung lo. Kap khat tete, khua pakhat tete, area pakhat tete a tlung ko. Keimah zong nih Lautu ram ah 74 kum ah khan thla sarih ko me Lautu ram ah ṭhanghnak a tlung bak ko. Mu. Khakha a peng tete le a khua cun ṭhanghnak cu a tlung ko ve. A ram pumpuluk sul i ṭhanghnak cu Lairam hin a tlung rih lo hi. Cucaah cun ṭhanghnak hi zeitluk na kan herh. Ṭhanghnak a tlun tikah cun Pathian biaknak hi tharchuah a si ning cang tein temple rianṭuannak zong kha a kal cang ti kha hika dal hlei nih donghnak kan hmuh i atu cu a donghnak dal tal hlei thum kan phan cang i ka van rel lai ngai hmanh si mu. Dal hlei thum ah hin Nehemiah hmangin tharchuahnak a phunphun kong kha ṭial a si. Kha ruat hmanh u. Ṭhanghnak a tlun, revival a tlun ah hin tharchuah ding, A rak rawk cangmi asiloah a rawh zong lo zongah mu a rak dai cangmi kha van remh ṭhan le tharchuah ṭhan van ṭhangh ṭhannak a si i caang 13 ah kha bantuk kha a tlung. I Nehemiah nih zeizei dah a remh timi kha zoh hna usih mu biaknak a remhmi kha ngai hmanh usih. Dal 13 caang khat in caang thum milem a biami hna hi i cawh nih lo ding. Hihi Cathiang fiang tein an rel i an theih hnuah an tuahmi tharchuahnak a si. Nambar pakhatnak a si mai. Nehemiah nih tharchuahnak a tuahmi cu milem a biami hna he oh i cawh neh tuk i khua an sak nakhnga lo hi. Biakam thar zongah khan Paul nih Korin cakuat ah mu milem a biami na ruang lo ngai in khuasa hlah u, ngawngkual ban ṭi hlah u tiah a rak timi hna kha si cu. Cucaah cun Laimi hi atu hi zoh hmanh u law milem a biami hna he atu kan boruak kan raldohnak hna hin ṭha tein ruat u law mu CB kan timi hna zong nih milem a bia mi AA pawl an ṭangṭi riangmang i kan ram hi zeidah ka lawh te hnga ti Matupi lei an hei buai khawh ning ali atu ah Kampan lei an rak buai khawh ning van zoh lo Mara ram an rak Mara ram zong atu hi a buai khawh ning hi zei ruangah milem a biami AA timi hna he biatak tein rian an ṭuanṭi tikah a hnu ahcun a ram ah hin a dong thiam lomi buainak a lut cang. Ṭha tein ruat. Cucaah milem a biami hna he i hawikomhnak kan neihmi hi ruah awk a tlak taktakmi si. Cun cu lawng si lo, atu ah hin kan Khrihfabu lakah milem a biami nu a ṭhitu le a vatu kan hei tam khawh ning. Mah hi hna hi Nehemiah nih a tuahmi tharchuahnak ah pakhatnak cu milem a biami hna he i cawh neh lo ding. Mah kha tharchuahnak kha a biapi ngaimi pakhatnak si. A tanglei ngai rih hna usih mu. Dal 13 caang li in caang kua kulhnak an remh lioah ralchanhtu pakhat Tobiah dal li caang thum le tlangbawi Eliashib an i pehtlaih ruangah Pathian inn ah innkhaan kaupi an rak pehmi kha a hrawh i a thilri vialte kha hlonh in ṭempal le a thilri kongah tharchuahnak kha Nehemiah Ṭih a rak nun ning cu mah hi te hna hi mu. Van ruat u law, tlangbawi a simi bak nih dawkaw Tobia he an rak i pehtlai riangmang i temple chungah innkhaan kaupi kha an rak pek ko cu. Mah cucu Nehemiah nih a theih bak ahcun mah kha temple chung i Tobia an rak pekmi innkhaan chung a thilri vialte kha a hlonh dih. Mah khakha a Bible ka van rel ta lai mu. Cu hlan ah kan Pathian inn i thilri chiahnak khaan ah nawl a ngeitu tlangbawi Eliashib kha Tobia he aa pehtlaimi a rak si. Cun tuan ah Levi mi hlasatu kutka congtu le tlangbawi raithawinak caah pek ding ah nawl pekmi changvut raithawinak rimhmui umkheng facang cheu hra cheukhat misurhang le chiti hna chiahnak a rak simi innkhaan kha Tobia caah khaan kaupi in an rak timhlamhpiak. Ruat hmanh u ṭih a nun ning cu. Cucaah cun an temple tiangtiang ah siang tlangbawi a simi Eliashib nih Nehemiah ralchanhtu pa bak Tobia caah innkhaan ka in rak pek ko cu. Ka van rel rih lai mu. Asinain cu caan ah Jerusalem ah ka rak um lo. Ka rak um lo. Akha Nehemiah a rak um lo caan khi si cu mu. Zeitintiah Babylon siangpahrang Artaxerxes kum 32 a bawi kum ah siangpahrang sinah ka kir cang. Kha voikhat a rak kir cu mu. A rat ṭhan san ni zeimawzat hnu ah siangpahrang sinin chuah ṭhan dingin hnatlakpinak ca kha ka hmuh. Jerusalem ka phan i Pathian inn tual rawn ah inn khaan serpiak i Tobiah caah Eliashib nih a tuahmi ṭhatlonak kha ka hmuh. Ka. Ka lung a tling lo ngaingai. Cucaah Tobia inn chung i thilri vialte innkhaan chung ta kha ka hlonh dih cang. Innkhaan kha thianter dingin nawl ka pek hna i Pathian umkheng kha pekchanhmi changvut rimhmui hna he a chungah ka luhpi ṭhan. Nehemiah kha chikkhat te kha Persia a va kir ṭhan. Cu a va kir ṭhan a rak cu Jerusalem i a um lo karlak ah cun caan rem an rak lak ko cu van ruat hmanh u law. Amah ralchantu pa Tobia caah khan khankaupi kha Jerusalem temple an rak pek ko. Cucu Persian a rak kir ṭhan tikah cun kha inn khaan chung ta vialte kha a hlon i a thianter ṭhan. Cucaah Pathian minung nih biaknak an tharchuah tikah hin kan i zohchunh awk ah a tlak ngai. Jerusalem temple cu kan pum i kan nih caah kan pum i temple si cu mu Bible ah nan pum cu Pathian biakinn temple si. Hika kan pum Pathian biakinn ah hin Pathian duh lomi hi zeidah zeidah kan chia. Kha kha i ruah i kan i thenh cu a herh ngai ve. Ṭhanghnak kan van nei mu revival a um ah hin minung nih a sualnak aa hngal i a nunnak chungah a rak thiang lomi vialte a khuaruah lungthin hna kha thianter a rak herh ning hika ah kan caah a kan cawnpiaknak si. A tanglei hrilhfiahnak kan van ngai lai mu. Van 13 caang 11 ka umter ṭhan hna. Temple chuahtak loin a um ding a simi hlasatu bu kha temple ah um loin a um lo dingmi Tobiah tu an rak umtermi kha Nehemiah nih a hmuh tikah hotu kha a sik hnga. Tobiah a ṭhawl hnuah hlasatu bu tu kha a umter hnga. Hihi Nehemiah tharchuahnak phunthumnak a si. Van ruat hmanh u. Ṭha tein ruat hmanh u. Jerusalem temple ah a um ding a simi tu kha an rak umter ti lo. A um lo dingmi tu kha an rak umter ai. Mah kha Nehemiah nih cun aw hihi nan palh bak si. Cucaah cun mah hi Tobia hi ṭhawl u, ṭhawl hna i a thilri vialte chuah dih. Cu hnu cu hnu cun a um ding a simi tu kha a umter ṭhan hna. Cucu zei hlasatu bu. Jerusalem temple hin hlasatu a dang tein um cu mu. Hlasatu bu an um. Kha hna kha chuahtak ti loin Jerusalem temple ah khuan saknak ding kha Nehemiah nih hin hika ah a tuahmi thil a chinchiah awk a tlakmi a phun thumnak a si. A tanglei hrilhfiahnak kan ngai hna lai. Dal 13 caang 12 in caang 13. Nehemiah nih a tharchuahmi phunlinak cu thawhlawm a kilvengtu le a phawtu ṭha tein a ruahmi kha a si. Pathian chaw ningcang loin kaltermi kha ningcang tein a kalter. A ṭha lawlaw. Pathian chaw hi ningcang lo i a kal ahcun muṭi a nung cu. Cucaah dawk a chim lengmang mi nan thei maw? Atu lio Laimi kan dirhmun i Pathian chaw ningcang lo tuk i kan kaltermi hna ṭih a nun ning ka chim cang. Cucaah Laimi nih kan sualnak kan i ngaihchia hau ka ti lengmang mi cu zeidang sualnak si lo. Atu lio kan dohthlennak ah Pathian chaw a simi bak hna thisa ral dohnak hi kan hman ngammi hi ningcang loin Pathian chaw kalter. Cucu Nehemiah nih a hmuh tikah ningcang tein Pathian chaw cu a sinak dingah a kal. Cucu atu zong ah hin kan ram ah hin a herh taktak hi. Pathian chaw ningcang lo i kalter tluk i ṭih a nungmi hi a um lo ti hi kan theih a herh tak. Lamkal Jesuh lamkaltu 12 lak i pakhat pa Judah Iskariot kha an chawkengtu a si i Pathian chaw a kenmi kha ningcang loin a hman tikah a donghnak ah zeidah a ton? Amah le amah hri in ai awk i zungzal a mit lomi hell meh a kal ko cu. Ka pa zong kha ningcang loin Pathian chaw a bangtu pa si ti zong hi kan theih a herh taktakmi si. Kha a siah cun a tanglei kha hrilhfiahnak kha ngai rih hna usih law. Dal 13 caang 15 in caang 22. Hi caang ah hin Sabbath kong ah Nehemiah tharchuahmi phun nganak kha kan hmuh. Sabbath ni ah thil he Jerusalem i an lu an chuah kha a hmuh tikah hruaitu kha fakpi in a sik. Caang 17 hna. Cu lawng si, tu hnu ah Cu lawng si tu hnu ah nan luhpi in nan chuahpi ṭhan ahcun ka kut ka zao lai. Caang 21. A sullam cu kan vuak hna lai tiin ralrinnak a pek hna. Nihin Lairam ah zarhpi ni ah khual a tlawng i thilri he aa chok lengmangmi kan hmuh hna tikah kan lungthin a hria in tharchuahnak kan herh ning a kan hngalhter bal maw? Ruah awk a tlak. Kei cu mah hi ka ruah cem mi pakhat si. A chim zong hi voi tampi ka chim. Laimi hi tharchuah kan herh bak ti ka hmuhmi zarhpi kan hman ning hi si. Kan zarhpi hman ning nih hin Lairam hi thluachuahnak a phurh khawh i chiatsernak ram a canter khawh. Kei cu ka ti ko, zarhpi ni ah motor zong hi khuapi a luh ding si lo. Ka ti lengmang mi si. Motor zong hi zarhpi ni ah khuapi na chuah ding zong si lo. Cucu Mizoram khi zoh u law Mizoram khi i cawn awk a tlak bak hi kong ah hin cun. Cucaah Mizo khi thluachuah hmuhnak cu mu. Mah hi kong zong a si. Laimi thluachuah kan hmuh lonak phun tampi lak pakhat cu mu zarhpi zeihmanh ah a rel lomi miphun kan si. Khualtlawnnak ah poi ti bak lomi kan si. Thil kan phur, kan chuahpi, kan luhpi. Mah hi Nehemiah nih ṭhanghnak a tluntermi ah zohhmanh u, atu kha an relmi ah khan tlawmpal cu a bia kha tlawmpal te biafang palhmi hna kha mu. Cu lawng si loin ti ding kha, cu lawng si loin tu hnu ah nan luhpi in nan chuahpi ṭhan ahcun ka kut ka zo lai. Kha. A umtuning cu bia in aan chei hna lo ahcun ka kut bak ka zo lai, kan vuak hna lai hi mu. Nehemiah nih a ti ko. Zarhpi ni ah zeitik hmanh ah Jerusalem ah thil nan luhpi lai lo. Zarhpi ni ah nan chuahpi fawn lai lo. Tu hnu ah nan tuah ṭhan ahcun ka kut ka zo lai ti bak. Cucaah Pathian minung nih tharchuahnak an tuahmi lakah an Sabbath Pathian nih ṭha tein nan ulh lai timi an rak ulh duh lomi. Kannih cu Sabbath kan ul lo. Kannih kan ulhmi Jesuh thihnak a thawh ṭhanmi kha amah biaknak, amah thangṭhatnak, amah ca rianṭuannak nih kan hman. Cucu hmang loin Laimi tampi nih zarhpi ni cu khualtlawnnak hna kan hman. Lenvahnak menmen ah kan hman. A tam deuh cu zudinnak ah caan rem bik an hman. Cucaah Laimi cu thluachuah hmuh ding ah kan i hlat tuk te. Hi tharchuah zeitluk in dah kan herh ti tuzing ah cawngtu nih kan i hngalh ṭhan cu a biapi taktakmi si. Kha a tanglei hrilhfiahnak ngai hna usih mu. An 13, caang 23 in caang 30. Hi caang ah hin Nehemiah tharchuahmi phunruknak kha kan hmuh. Cucu milem a biami hna he ṭhitumnak an ngeihmi kong ah a si. Culak ah tlangbawi sang chungkhar zong nih kulh an remh lioah an ral ngan bik Sanballat fanu kha nupi ah an ṭhitmi a hmuh tikah lo diam a ṭhawlnak kong kha kan hmuh. Caang 28. Cucaah lawkih thil a simi vialte chungin Nehemiah nih a thianter hna. Caang 30. Zohchunh awk a tlak bak. An tlangbawi hna hmanh tiang khan dawhaw milem a biami an rak ṭhit cu mu. Mah cucu a van hmuh tikah Nehemiah nih cun a ṭhawl bakin kha milem bianu kha ṭhawl cang ko. Cucaah cun Laimi nih milem a biami an vat ning hna hi zoh u law ka chim cang kha atu i khua ka saknak Hakha khuathar hna hi milem a biami Kawl an vat ning hi khuaruahhar cang. Mah hi hna hi tharchuahnak kan neih a si ahcun kan ram hi kan i tharchuah a si ahcun milem biami he i ṭhitum i vat hna hi Khrihfa an si ahcun a poi lo. Zei miphun zong hi kei cu ka fale ca zongah zei bantuk miphun a si zongah Jesuh Khrih zumtu Khrihfa ṭha si ahcun a poi lo. Zei bantuk i an that zong an rum zongah Jesuh Khrih zum lotu milem bia hi si a ngah hrimhrim lo. Cucu kan lungthin hna hi kan chia kho maw ti a herh taktakmi Nehemiah tharchuahnak a paruknak cu milem bia he ai vami vialte a ṭhenter ve. Ezra nih a tuahmi bak kha tuah tuah ve ko cu mu. Ka den ruat hmanh. kha a si. Atu cu Nehemiah donghnak dal 13 donghnak kha ngai hna usih mu. Dal 13 caang 31. Hmanung bik Nehemiah tharchuahnak phun sarihnak cu temple ah caantling rianṭuantu hna nih an ṭuanvo a caan te ah ṭuan dingin nawl a pekmi kha a si. Zeicahtiah thimmi mibu le a thimtu Pathian pehtlaihnak lam umchun cu temple ah caantling rianṭuantu tlangbawi kha an si. Si annih caan ahcun mipi nih Pathian direct in an pehtlai kho lo. An Pathian he an i pehtlaihnak caah a biapi bikmi cu kha Jerusalem temple ah khan tlangbawi pawl nih mibu le Pathian karlak ah an dir lai i pehtlaihnak an tuahter lai. Cucaah cun kha tlangbawi hna nih an ṭuanvo kha tlolh lo te an ṭuannak cu Nehemiah nih tharchuahnak a tuahmi a phun sarihnak a si cang. Pathian miphun le Pathian an i pehtlaihnak ah an karlak ah tlangbawi kha um. Atu kan nih Biakam Thar ah cun zoh hmanh u. Baptist tlaihtleng ah a pathumnak cu zumtu vialte tlangbawi kan si timi si cu mu. Priesthood of all believer. Kan karlak ah pehtlaihtertu dang um hau loin kanmah private cio in Pathian cu kan pehtlaih khawh cang. Asinain hruaitu cu kan herh bak rih. Cucu pa sita pawl mu. Kan karlak ah Pathian bia a kan chimtu, a kan dirpiak tamtu kha kan herh ve i asinain pehtlaihnak kongah direct in Pathian khi kan pehtlaih khawh cang. Cucu Jesuh Khrih kan tlangbawi ngan bik thawngin a si. Jesuh Khrih kan tlangbawi ngan bik thawngin Pathian he direct in atu ah kan i pehtlai i thla kan cam zongah a donghnak ah Jesuh Khrih min in kan in hal kan ti mu. Jesuh Khrih ruangah Pathian he pehtlaihnak kan neih khawh. Mah khakha kan theih ding a si i cucaah cun mah hi Nehemiah nih tharchuahnak a tuahmi pasarih lakah a biapi bikmi cu Pathian miphun Judah mi le a thimtu Pathian karlak ah pehtlaihnak a tuahtu tlangbawi hna nih ningcang tein ni khat hmanh hrelh loin an rian an ṭuan khawhnak kha Nehemiah nih a ruahpiak hna ti kha Nehemiah cauk a donghnak a si i cuticun Pathian le a miphun cu ningcang tein an i pehtlai ṭhan kho cang lai ti kha Nehemiah cauk ah a tuah kan hmuhmi a donghnak cu a si. Zeitluk in dah a rak ṭhat te. Cucaah Nehemiah cauk hi cu kan pumpak zong in kan rel lengmang a biapi ngaingaimi cauk pakhat a si. Kan ram dirhmun he nain atu ah ṭha tein zoh i kan cawn ciami Ezra le Nehemiah hi cu atu kan boruak ah hin zeitluk in dah a ṭhat timi zong kha kan theih ṭhan a biapi ngaingaimi si. Kan dihlak ca Pathian nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen. Amen. Ka pa kan i lawm tuk. Tuzing na kan cawnpiakmi zong a ṭha taktak kan i lawm tuk. Cawnnak a ngaimi vialte zong nan cungah kan i lawm tuk. Thaizing lei kan cawn ṭhannak ding zongah rak ngai ṭhan cio ding in kan in sawm ṭhan hna. Atu cu ka pa nih amah nih chim duhmi dang hna neih cun a chim lai i a chim dih in amah nih kan donghnak ah thla kan campiak lai i kan caan kan dihter colh te ko lai. Kha zeikom man sehlaw ka chim bantukin Malaysia ah hin atu zarh cu a dih ko cang lai i thaizing zarhpi si cang i kan hmai zarh chung khi ka um rih lai. Malaysia ah hin. Cucaah cun Malaysia ka um chung cu annih cu mei a thi bal lo. Cucun internet line hi ṭhat lo tuk zong a um theng lo ti tluk a si. Cu ruangah cun Bible ca kan cawnmi hi kan peh lai i thaizing lei zong ṭha tein peh ṭhan khawh kan i zuam hna lai i Bible chungah hin khuaruahhar ngai a simi cu Esther, Esther timi cauk ah hin Pathian timi min pakhat hmanh a um lomi cauk ti si cu mu. Asinain Pathian cawlcanghnak in a khatmi cauk an ti fawn. Pathian min um bak lo Pathian cawlcanghnak lawng in a khatmi Esther timi cauk hi thaizing ah Pathian nih caan rem a si ahcun kan zoh ṭhan te lai timi kha hngal hna usih law i kha lungput ah khan thaizing lei zongah caan ṭha neih kan i zuam lai i Pathian kut ah kan chanh lai. Kei zong thla nan ka campiak ka lawm. I visa ka hmuh lo zong Pathian khuakhan bak ah kei cu ka ruah ka lung zong a fak lem lo. Atu hi December thla a dongh tiang khi program ka nei i kan ram lei ah cucaah ṭha tein kan ram lei zong ka kir ṭhan i ka program vialte zong ṭha tein ka zulh khawh nakhnga zong thla ka campiak u law ti kha kan nawl hna. Thla ka cam ta lai. Aw thianghlim kan daw biktu Jehovah kan Pa kan cungah na ṭha kan i lawm tuk. Zum hmangin na mi le hna he na bia hawikomhnak kan neih khawh pengmi zong na thluachuahnak nganpi si kan i lawm i na bia ngaitu vialte cungah na bia thluachuahnak zong a thar in tlung ko seh. Tuzing na kan hruai bangin thaizing lei zong kan hruai law hi na bia hawikomhnak kan neih ṭhan khawh nakhnga caan ṭha kan pe ram rih ko. Sunparnak vialte na ta si zungzal ko seh. Jesuh min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Amen. Nan dihlak in thluachuah Pathian in pe hna seh chun ṭha mang ṭha dih mu.